Ka luta ndunga miole na mitatu. Lemba. Lemba ni timbangi tia zimu. Bula Mananga, kingunza, mu Lemba baduka. Wulu wati Nsaku, Mpanzu, Nzinga. Kilongo, mazayu, mayala, mu Lemba beri dukilaka, bu beri baka ma ntutwala. Zintotela zo ba roi babansoni, ku Lemba beri toko ba. Yi lubonga me ba kwe mbali. Bio kwa biabiansoni, nguri yawu, Lemba. Mu Lemba badukila. Allez, beto, ni beto ko bonga kuna nsulu andi yina yafwila bwandi. Bungu ta be longa mulongo mpeve, yandi keti be longesa yitukulu kata vutu mia yitukulu. Mwana ko kulongesa. Ni babeni bavwiri diambu dia batâ ti mifwanane ntangu. Bo batâ ti ba miyela basa bonga, bena, a tata Malonga bitaka tusa nsumuna kaka. Monseigneur Ogwa, ni yandi wasa bonga Lemba, muli nzolo. Kala wawu ko, bakena nsimu sakana nsimu bunzonzi budukaka. Monseigneur Ogwa ni yandi wasila Lemba do, tintete, tintete. Bu bayenda nalo, basiri sisila mwa titini, bu bakota mu catholique. Basiri sisila mwa titini. Ni nani timbangi tiawu nani, zila sambila, ni ba nani, basikola. Ntia basa ngoma yoyo momo, dio Lemba di. Dio basaka timbangi tia Lemba, ngoma ya sikola Lemba di. Basiri timbangi. Nguria dia beni, bele nadio. E ngera yi bazibula ndwenga na mayela, bayangana bakwesi babansoni ka bona bakwesi kwa. Ka bele ya barula ku kansa titini tina kansa bifwanikisa bio. Ka beno, mpeve yizonzela. Ka lwenda nandi kindeke. Ka lwenda duka kuna. Beno luzingiri moko. Ka luzakale kweno. Ka luta zaka kweno. Ka peleko ngolo zena zi vukana. Ambe bawu ngolo zo, bazebi ti, bo basaka bo babansoni ngolo zi wuli bana vukana bo maka mosi. Mwivi. Bo bu ta sa ti, a me 10 000 mbakiri, a me 5 000 mbakiri, a me 20 000 mbakiri, haneno, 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 haneno. Bo kata ta ti, mbongo luta vukasa, ka kwiza laba 10 000 ya nge kaka. Kela ka tokele lumana vukasa za twana simba zo. E yandi wuna simba zo. Wuna simba zo ni yandi ke kasa meso. Beri ta landa? Bungu lumana sa za vukasa zazansoni, hana lukwiza lundila, mwivi ni hana kakwela. Aka mana laba kwa 10 000 mposo tata mugana, mbozo za kaza bobo basiri, ame tombolo gombisa. Donc, ka dinga za toko vukana zazansoni, ali bu kakwe laba tombolo vuka. Donc, bawu ni bata mayambuli. Vukaseno ngolo zo batoko saka, beto ni ngolo zo toko bonga. Beto, ya yeri neto baka en face nge vanda. Bata ku nsindu ko mpata ko se batu. Nkumbu yi katambula assassin ya yingi. Bo magicien meka. Bo keri saka. Ku mpiema keri kotaka. Keri kwe bonga buzi kwe namisaka ko. Na fleur zo zo kutula mu kati dia nzo ani. Meta kaka ka bwana, ka bo ka tibwana, ka lembo bwana ko. Tio fioti, mpasi za bwa. Ka bo ka bwana, ka lembo bwana ko, bo ka bonga bebe ku mpiema, mpasi za bwa. Ni mwana kayizi buta, mwana wuna nuna ke musanda zanga zanga. King mpe banta nkumbu. Roi. King mu anglais. Ambe roi, hein? Ngeta fu. Roi na king. Mais mwana wuna, ya mwana wutaka te bubo tsikiri chauffeur na mutsikiri mwana. Ambe yandi beno zuku ntambula. Mwana wuna bo keri kota ku bitinda. Mwana wuna mona kamu na matana. Mais misamu ka musongela. Tala bubu kakuri feti ka zuna. Nguria, tala mbongo bonga. C'est-à-dire, samu si tata fotikiri mwana. Mu marque zaza, nsa bata ti mintu yirikaka, ni mia mintu kala. Bo keri kwe buda ba bifulu bangana, so yandi ka nzana. Po yero kena nguria fulu kaka. Kena bunsungu, tuko na sa charge. Karse kuna, kasa wuna baka bo. Donc, ka mpamba ko nta ko te binsamu bi, zibukeno mu mpeve. Ka mpeve tire tita vukani, eh? Ka lwenda ndu kubi tsinda. Ka beto ni, beto ni, mama mwatu, na kuzonzela nsangu za tata Milembolo. Mama Mayembo. Nze, nze wa tata Milembolo. Mpe mpasi. Ka mazuzi katâ ti beto Milembolo tu, kala wiri ako. Beto Milembolo twiziri. Bon. Ni tia timbangi, lendi vutu tomba, mu tomba singasa. C'est que muntu wo wizi tisongele. E me beni mpe nzebi tana beni lusaka, fukula dia dingi, parce que sa mita yila ma ka luta mia zaba ko. Teti bo ta na kota kani mu sikulu bakotela. Bungu nta tala beni ka bu ta bâ ko. Bo ta na kota kani mu ningu wa sikulu bakotela. Abu tayende kuneke. Tia tatu, bakeno na mayela za bakeno bitini. Bu tayende kuneke ku matu. Ku kingwari. Ntatala kuma kuko ka buzingi na buzoba na buna. Ntatala ka buna buna vinza mbizi. Anta diambu na yirika ko. Eh? Yandi kesa. Parce que bazalaka ti officier d'ordonnance. Abo na kutela mbuta muntu. Ku tata Kibwatu. Ya bungu ngoma. Me ngoma kana tumena zaba ngoma kata sambila ma. Parce que mena mana ko sika ngoma ka buba ko. Me wo tata nda sika ngoma bakwikiri biabiansoni ti bakotela mu ngoma. Ntatala ti neno beki na mayela. Bungu tala code za wo neno ka luta za zaba ko, ka luseno bana mena mayela ko, me ntele kuma ku kwa direct mbo ka vutusa. Bakengi, na mu ngoma bakotela. Allez, babeni basika ngoma pataka, pataka, pataka kata. Ka kwenda mu ningu, wela le, tifulu ka bata vutu tia kutika. Beni na mayela nlemvo eno. Mpeve ka balongesaka yo ko, ka mpeve sungamana ba sungamana. Kuna kudingana ti ni sa bonga mu kawo ni kugana, nti wa mpamba kwa we. Ndika ba musée kwa banganda, ba musée d'art banganda. Bakubonga mu nti wa mpembe bageni kwa we. Ni minu kwenda kwa kazo. Mu nti kwandi kabudukila. Kâ timbangi tio ti nta sa meno ko nge ibu. Nge bu ta tambula, babu nta ta bo kwikeno karo bu teza ka luwandi kwa me. Me tokola nta tokola me na bawu nta zonza. Beno mpe muna muntu kanwana parani. Nge we mpe kwika mu marque aku. Landila mpe mu marque aku. Nta tanga ti, lokela tina muntu na muntu tina. Me bakisa kwa nta kulu bakisa. Parce que mana lubikala na beno beno ntama na tuvuka tu ba nlemvo na ka tituka ko ti. Sa ta kulu bakisa ngati la zubuka. Ka lumona ni kwa ti nsaka ni tasa. Me ta ku bonga binona binona ngati muntu na muntu kazaba ka yika bela connecté. Mais connexion beno ta toma, ambe matu tusiri. Communication en groupe. Ni bo lutaka. Donc muna muntu muntu kakota mu groupe ngati bâ mu bunzonzi. Landele bunzonzi muna muntu, kota sioni mu kati dia, nge beno zaba kati tezo tuna tuta landa tuta sarila. Baba teti twiziri, beto twiziri kweto bawu. Mbo babonga kansi bakwe bonga kuna. Bungu wanu kuna bata bia kerela, bakwe batula, bakwe bulumuna kuna buri mana sa bonga. Mbo vutu kwe bonga. Beba yanga makona kwa mpamba mpamba. Beba bia bina, bawuri bana ta wuma ka mosi bizi swama kwawu. Bako beno ko bizi swama. Lubaswekele. Ko beno ko bizi swama, tala swama tuta ko. Pele ko bizi wumina, ngana lubabwinia. Nsangu tumoti, ka tala bizi luku ka tala beno. Beno beno banga ka taka luna, koko, mbo bune lubeno. Tita seno dimbu tita ngati wazaba ti batu bwe. Meni, me mu kati mbele makelela ka muna muntu muntu kavuluka. Ka misamu batele. Tabakeno malava ma nsamba, tabakeno buganda bwa bawu. Ambo ka buganda bwa bana malava ma nsamba, bo bubele bwa sila. Ka luta kuti yula. Ni butuku ni sila. Muna muntu wana kena na wana. Mulemvo eno, tazibukeno, twabengeno. Nza ko bisambiri baka. Ka beto na beno, ka tubande bisambiri bikwe dingi mbikululwa, hein? Ntsika bo, mpeve bu katele. O la guerre yibaka, mpeve bu katele. O kubâ la guerre ko, mpeve bu katele. O ka pwe kabisa, ka twena, hein? Kuna. Mele talanda, o mpeve bu katele, tingandi sebo, o tingandi ka sebo. Ka twena, hein? Kuna ko, beto luzolo lwa tata Mampungu, Mpungu Tulendo, tuta lomba. Beto talanda, hein? Luzolo lwa tata Mampungu, Mpungu Tulendo wasala zulu dia na ntoto andi na bantu bandi, beto ni mioka tama lomba. Kamana tuhana mayela, kamana yula mayela ma beto. Ka beno bo luzolo lwebe, beto toni songela, bona kuta banzila, beto, mu bungu dia bubote bwa beto babonsoni. Donc, lumbu ti moko no yeneto. Makanda mo makaka bwe basaka mu sa inventer bima. Bwe basaka mu sa créer bima. Bon, beto nti bi tumangaka mu sa inventer. Nti bi tumangaka mu sa créer. Bwe tulembo mokasanaka na bawu. Kola ta zonza nsamu kwa membeta nsi. Buna balembo tuhana misamu memi tulenda vukila. Nga bu luta kuta wo ko, bu kata baka mu mpeve. Ah. Ngati bu lukwe tula, nza luta zo lusabuka. Bato yeleke, bwatu kani. Bu lubonga lukayulu, bu lusembo lusabuka. Ka buna ko? Ngati, bu kwenda ku lupitalu bilongo, bata buka ka butama bâ ko. Bonga lukayo bu se bu timbevo tio tiwasiri. Ngati bu kwe yeleka bwe, wele bwana muti, muti ebu bamokenaka nawo. Bu se mbulu mokasana muti mba kutela minani. Meno yo nitâka mpeve. Beno ta landa? Meno yo nitâka mpeve. Bungu mbo ta nata misamu mie ti mi ta mwina bantu mpasi, nge bakiri mvutu. Dingiri mayela mana mavukila bantu. Ngati bu tukwe singa-singa kwa bilayi, mu kwe mona kwa makundu ma bantu, mu kwe mona kwa makwela ma bantu, ka mpeve yena. Tiari tia tingi. Meri ta landa. Bikula misamu mia mivukila miela ni ti bantu ka bazebi ame ko, mpasi bata mona kanga bata bikula, mpasi zozo ziwiri. Nsatu bata fwa koko ti badia kani. Kanga bikuri mayela ma bakatukila mu nsatu. Meri tala, tima tio ni tio kata moneka, mu tio no ka tio ka badiaka, kanga bakutâ ti kani, tio ko, makaya mo luni mabaka lusensele mo, lufukusa lusiri mo, ludiri mo. Allez nge siri créer, diri mpe watu, bakawuru bakafwa, kuta fwa ko, nitu mpe nza ta kwiza, baka ti basiri ti basa. Landa, balanda, diaba. Bambuta zeto mboka bikosi. Nta laboratoire buri ko yurisaka mfumbu. Na musekeni, na mwatu, mbonzi, na nzenza tala bia tala kani bia. Na buwa bwa rusu, na buloko, na bo buri ko baza. Nta appareil buri ko na ti. Mayela ni mana tuka ta dinga mbikulu ni zina tuka ta tuma mu ntangu ya wuyi. Mpeve zabikisa, mpeve lwengesa, mpeve sungika. Wulu twe bikulu kwa timfuna na tintiete tia bantu, twe bikulu kwa bantu, tabikula mina mikwendela bantu ku mantwala. Biyuvu. Bunzonzi ko buta wonso, ngeta. Ina tata Milani meno mwana, kabe na kisama mukamu, shika mwana na tipo. Tiyuvu tie nani, tia tomba bantu nana mosi tokolo baka, bawuka kulemba ni bo. Babuta mazonza le pour le bwana, bayenda na bio. Bo basala mpe mu tisonga me bunde ne bunde na mpasi. Sengana twenda kwe tsotsola mpe région zakaka, ou bien ku beto na beto bantu bakila mvutu ya mpila yi. Wuka wena ti lemba di nandi. Peleko lemba, ni ka lemba vutu sala na tima. Ka lemba diaka zebi, hein? Ka bima, mbo ntele lemba ka kindoki ya lemba, ka mayela makaka ko. Hein? Me bakuntela. Lemba, ka bazabaka ko ti nge mpe ka bwe bâ, na ka bwe sa. Buta kota ku lemba. Bo buta duka. Mpeve kutêla nge ka bwe bâ. C'est-à-dire nge beni bakwizi têla tala politique sa, hein? Ba beni ba 10. Mais nge, muna muntu na mpila'andi kata kwe diati. Mais lumbu tina tia ma nsukina, batêle ti nge ku politique kwenda. Wele sa politique. Nge, ku lusalusu kwenda, wa kwe sarisa. Nge, ku bunzonzi kwenda. C'est-à-dire mikayulu ko nge beni miduki. Bawonso ni bakotaka baduka na mikayulu mimosi ko. Nge beni, buna bakusala tata Mampungu. Zaba, wuri lomo zabaka, ni buna kwe dinga wa bakula ngati wa zaba, lembolo zaba ngati ka zaba. Ka nganga lemba kutêla ti nge nkayulu wena ko. Yandi, mayela kwa kata ko ku songele. Bunsu bakutêle ti, waka mazu ma mamba. Dinga bakulaka mazu ma ba nuni. Bo ka bakutêle. Donc, nge nuni bu yizonza samu kata, nganga lemba kutêla ti nuni bu kazonza bu kakutêla. Ame ni nge beni kadinga wa zu, dina nuni yo bu kata mazolo ta. Bonso yandi haha bu ntiri timbangi. Me bu nzela kata ti zuna, kasila kubaka. E ka meni kuba lufweti kuba kata sa mwene. Ambe wele kwandi. Nuni kazonzela ko. Ka me bu kabantêle, dinga waka mazu ma ba nuni, nuni ngana bu kata matu. Beno bu lumonaka bu nizonza na ba nsusu yo yandi ka ntibi mbaka. Ame nsamu nta yirika mianzi. Ka nsusu kata tesa misamu. Mame nzebi ka nsamu nta yirika. Me nge ko mu kuzeba ko tata mona ti muru kwa ntasa. Ho yari bika kwe, ye ko sebo. Bungu bila na nsansa. Ngangu tu, na mantatu. Me ka nuko na basweke ke ko. Ngati bu nisweka keti saka nguria bunsungu ni yandi. Me buta nze me dukisi. Wulanda leni, wulu mulanda ni mu tarisi. Toko na mpandu zindi kukotesela ku ntia malu. Ka bobu ni kwe zonzi mpandu ni mosi kwe. Me mpe ni bo kabantêla. Ka bakungana ni kani tima ko. Ka bio bi mu me beni bio ta vundumuka, bita kwe ningisa yandi ta mazulu kunsongela musamu. Me ta landa, yandi tala ni yituka ta meti kulu, bungu bia mu me bita vundumuka bita kumuzonzela. Haba vutulu kuntêle buti. Nkaka kuza lutaka, kuza fwiri, ano butuka nguria ndeke be nguria nkulu. Tata dimosi. Ka tata dina tio, lulendo lwa banandi. Tata Mwanga Sema. Ami nenda kundula dingire nandi, ni yandi tatula ga. Tata Mwanga Senga, maître Lemba. Yandi sila na absence. Contradire na. Kaba kwa buna, muni mesa muna na musabu. Me ta landa, ni yandi wo. Ningane kuna. Me bu ni sa tima kuna yandi, ningane. Connexion ye koko. Tia tata bio ta yirika, yandi mo kata bana sa meni si yirikiri ko. Peleko meni wanta sa, buna, peleko meni tuko tetekela. Meni ntako ta muna ti, obu tieleka mpeve yi tama sala bu ka bina bima ko ti, eka ebu basaka. Mwene, baza sebu. Mpeve yi tama zonza ne ta sala. Connexion yo ko. Mais connexion mpe ni yo ni tombaka kwe, beno, bo bu tubaka. Bu ko nta baka, mbe mi nta banza, nzolo beno masolo mana mia baka. Muna ka ni zonza, ni ko mbele banza. Wa mwiniki. Meni bo ni dinga. Ka bu nta kunika, waya. Bu ni kunika, dima kari kala. Kani. Tia ti, nga mbila implémenter ti bon. Ka nsamu ko. Muna saka buna. Même zone nta tala, bantu implémenter, bika nte kwa bika. Na ntele mi tele kani tata nganga mbila ko. Bungu tata nganga vutu tala mbe ka vutu banza na ka bokani. Kuma ka ntoko yokela, kuma ka ningisa. Ku ntekolo tâka mbila na beleke. Ka tata mi kwiza ko, na ntekolo tâ mbila. Tata Mugandi. Ku ntele tata Mugandi mbila ngani posa na ntele. Nandi waka na ntele mbila. Tata mi kwiza ntele, ba tata ke mukisa za beno ka bolusi. Wa mizolo na ntele mbila. Tata Keta. Tazaba beno ka bolusi la. Ngi kuba nsweki meni nge ngeni demage. C'est vrai que bekulu bakisi ka bwabu, tindi ni sempe bunsuka buna basilaka. Waka nana gene nsangu zo. Mama ya Mitsuba, samu na kutelele, mbungula lokala tulu muti. Na mutu. Ngati, matondo. Me ntele ni yula, nzeka yula, tala nguria vibra ba, vibra, ka ntondele bu lumonekene mu lutangu lwa lwa. Ni sa ti mbila bele ko lute, ka bwabu tazaba ni ti. Me bu ni bâ na nsamu ti mpeve, onde ni tambila. Tala, tala, bungu, dibundu dia mpeve. Ka yena parti politique ko. Ti ba na annonce ka bo tusa politique, ka bo tusa kani. Mpeve yizonza. Tala ko na ku mu kati dia luwawanu ko. Ku baka kadi tima. Nge ko na mu kati dia groupe ko. Ya communication. Mbo baka nsangu tuzonzela mo. Katu. Me, nge ko na, katu na ami ko mu Facebook. Me bu ni sa publier bima mbo bitula ko nge. Ka bo bako. Tabita ba ami bu ni sa publier nge pe baki. Yo ni zonzela luwawanu, ni zonzela connexion, ni bo mizolo tâka. Meme mana tula ko mena mu mpeve ni kwizila. Taba nzimina na tisunta mi bo, kwe be confusion, hein? Ni kwiza mu mpeve, mpe mutulu tambika mu mpeve, wuna mu nguria mpeve, quelque soit baka ka, baka. Ni bandozi. Me nsamu wa kuna siri buna. Tata Keta nsa ndozi ntele mazono. Ko sa nga buka za mugete. Ndozi na tamburi. Ça fait déjà 2 jours, 3 jours comme ça. Bon, parti ya na simbiri kwa, mfumu wa bele tâka, wo kani nsamu mia mu vuvama. Vuvama. Wo mia kwa nzirikiri, kusira nsamu we. Parti ni kwa na simbiri. Bon, ngo batele ndozi na nsamu tumu karisi. Bo batele nsamu wango mu nzila we. Tazaka na kana ta. Bo bu kata kuntambila. Ni ka za tala 5 jours, ka lo tala une semaine, tala un mois. Bu kata kuntambila, me nkokele mu bus ya nganga lingolo. Ni kwe nta kwenda, ni ku enterrement ya mbangi ya furi ya vumu. Me ni kuna nta kwenda. Nsamu kata ku ngana. Ka utata ka nga zuwa te nsamu mfoni nta kwe, waka nzirikiri ye. Effectivement, wana kata kutula, tukulu mona tata bansi. Ni sanduku mperi ta nake bu kata kwe gani, mbote me ni kota ni ta kota. Tata nsi baka zakala kwa mtekani, yuko ntuko kota ku kati. Nta kwenda, ni ba vombo ta kumbwana. Ni ba ngeni mboka yina zakala. Nzakala na ngunza miaka, nzakala na ba vombo. Ti bayokele, bazonzele kadi ba vombo, bambandi, basidi buna basambila na, ni zika twa ko zika. Ntele meno bitini bio nze. C'est vrai, beno ntele, hein? Beno na lu bisambu, mais bio, ni kuna kukanda, nze. Ba masi bisambu, ni ku Nzambi, tukokele ku Nzambi. Kasi, abikele, ni bazingiri. Bo basaka bwabansoni, bo bakwese bwabansoni. Bo basiri lusambulu, bie basa biabiansoni basambilaka ni bie basiri. Bele mpe ku ndiamu, beka zika mpe bie basa biabiansoni mpe ni bese bantu bafatikiri balembolo. Ka mpe ine zita babela mu kala. Mu zika kwa mvumbi yo. Ni bisambu ka besa ni nkoka ni kwa besa basala. Ka mpe bene mpe. Sa bata kopi kole ka yi bote yaku, mpeve bote ya zonza. Mpeve ni sa simplifier par rapport na mita kole. Basi mana basisa kuna bantu bafatikiri. Bameme bakiti bakuma kuna. Batu vutu mutala nga waka baka belaka bantu, bavutu tala ko. Bungu to mutala muntu wa beto ni baba siri tumfuna nati, nsete. Ni muna batele mbe baba. Hein? Mpeve wena mukulutu, hein? Ntela mbe muntu swandi ya dibundu ka, siri. Sam tula. Bayokela kwaku. Bunzonzi, mais mani si mpe nzele ku kanda. Ti wuta ziti. Ti bwabana bavuka. Sana têle ti, sama ku mu nzila. Bungu die ko mpe dia yilamane, bo bu tabele ko. E ni kuna bakunzonzele, samu tata. Kanda tata dia Mabanoma. Ni kuna ni bo, muntu kwa kanti muntu na kunsonza vula bwabana. Wa nsonga. Tabi watula, kuna kwe nkaka ko. Kaka kumoneka ko, na kaka te watula kuna. Baka lumbu nge beni. Kuma kwa buna buzulu beka tukutela. Kati ya batula kuna kwe, kaka, kame mpe nguria tomba nziri batula. Tio tame wama, wabâ, yandi katêle ku Kongo dia Ntotela. Na nzo fuka ba ku mbanza, ku mbanza mwasu. Ku bata ba Zaïre, hein? Mu 1918. Donc, yandi babwabana na tata Kimbangu. Tata yo Mitio, bakota boloko na tata Matsoua. Ni bo kani bata ti camarade tata Matsoua yo. Mpandu zazingi mpe zabâ nandi zo. Ni bitini bina na tonga za bata ti kani ke tabi wele kuna kwe nkaka. Moneka ka moneka kuna bantu tuma kwa mama moneka ka moneka ka. Kupe ka lwata kaka ni bona bona. Mangisina. Bon. Ame tamu tande ni kuna ngazi na bonga manga. Tedi baka sama. Ni mu zolo tâ ti, nsamu wufwana muntu mu ntangu mu muntu. Ka ngiaku ko wationza ti mpandu ka bako naza, tombe ko za beni zikwizaka. Ni kuta kela kufama kwa samu wuzibukiri. Bawu bakutomba, ka ngiaku tomba, bawu. Meta landa. Bawu batomba nge, ntangu yifweni tomba kutomba, bidimbu ku tinganu tu, hana, tinganu wa solo. Nga wano ko batomba nge, tata muna walumu labuka, fwafwa. Bungu le tomba bima. Ka ntangu yifwana, nzila za beni zizibuka. Kubela tiakia. Ka muntu ta kunzonzela nge tabi wende kunkala nkaka kutela moyo mwa yo muntu wa yimuru bawu. Teti kantu, ka vutu kungana mazono tuvutu kuntela. Ka lubandu wa bingi. À la rigueur, mbangi tatu ka ziri kwiza naku. Pas plus. Kola, quatre. Pas plus. Ka bona bu kata tela. Nzebi kata zonza ni yandi beni mpaka nza wuta zonza. Yandi mu yandi dukila kata mwa dukila. Anta tima nta zonzela. Mimi nta bangula, nta tima nta zonzela. Lemba mu nsa timbangi. Luwawanu, la connexion. Mimi ame se mi nta ta connexion nta zonzela. Faut ba connecter. Or nge kuna connecter ko ka wena ko wa babuna. Ni busa busa waka sa. Meri ta landa. Connexion ni ta zonzela. Bon, tala ti bangu bitina ka tete bete bitina biabiansoni. A mbongi kweto, twizi. Bongi kona na muna moko. Bizira mbongi ako. Mute kulu zaba sana wa kubula tulo mu nzo aku. C'est que bungu dia ko ta sa tila bila. Bon, nga bu ka biziri koko? Kwengi. Bon, ko nge ku biziri be nge bu fweti sa, nga ti batu musingana. Tuta landa, eh? Sa tata ti, ka lubaba landa. Ka tuteke tulande tandi tandi, nuna. Ni tiyuvu timosi tia ndia, ntete kimbokisi. Ka bako ko, bata ti, bu mio yoka kuna bulu, ha? Ni tata tata. Amba ka tsafu tsa seme mtete. Nge tala kuna ko musamu moko. Munandi, bu. Ka tala mo wena, tsa vilula ma, madiela. Ame, bu bazonza kani bo ka bazonza ko bantu babansoni. Miamiansoni mi tulungaka, ka bantu aku tusongelaka milembo. Ka nge zonza ka kuta zonza, wuna we mona diambu nani beni zaba ti haha huma ha, ha meno kena. E nge bu hana huma hana, ni nge fweti sa ngolo zaku na ma, yela. Kutani dinga miole na mitatu. Kutani bitala bidiri bia bantu, na tâ ti, bakota ka lemba. Kutala mpangi aku. Ni nkunga batengi, muntu na muntu kanwane na mwilandi. Muntu na bidimbu, muntu na kayula. Sarila ngolo zaku, watula kana katelakane, nga twa mona nkembo wa tata ma, tu. Nga nge bu ko teri kwa mpangi aku. Nge bu ko teri kwa mpangi aku. Ntangu ni yoka yikwe, yoka. Wutu sufuka ka busi bubutane, wutu saka bandakane. Nge nga mu ke ti kwenda ka turi kwa kubutala kala mpe nga keri. Mpangi aku lwengisa kwa ni mu lwengisa ka kona, ka kona kwa, watalamana, mpangi aku wakakatana mpangi aku. Kani. Sambila bunzonzi, eh? Sambila mabanza, eh? Kwe bena mabanza mabote. Kwe se bunzonzi bwa sungama, bu kwe yirika mavanga ma moneka meso ma bantu, mweni nkenda. Nga bu tomo têla kaka tuna, anta samu tulomba. Bateke bata dinga ta balu wako. Bu kutêla sa batêla. Mbangi mosi ya tata Munsuke na ku mbangi ya ni mama ka. Ntondo bangula ka tuli bangula. Ka, buna bata, agwi kilo ta zonza na baba. Têle kwe mbali didi. Ambo tali siri sira batia, batia bati. Mpeve bantu bizi babonga, hein? Façon bo kingunza. Ni bona sa ta kuna ku ya beni roi, nge mpio. Bazongela kwembali na staff andi ya matuka bebu, tati kwembali, tila ambe titi mpeve tiena. Ambo tia nti lusa kwa timone ka morceau bunganga kwa, hein? Mbo to tima tia mpamba, hein? Mpamba kwa. Bikwembali di dia bati mpeve, façon bu mole ti bwe kingunza. Bantu bizi longa sambila, bata sambila, mame mpeve yina. Ni fweti yakasa ko kwakwansoni. E ni bwabu ntiangu beka tata ti, babahana mpwasasa, kumira mina salu die, nawu, batambula lu, ni timpeve tio, ti kakota. Bungu mfumu Matsoua, samu wa kasa batika. Bawu balembana mu tambula mu samu mu nzila ya kimpeve. Ni bubu batambuli. Meta landa. Bu batambuli. Ni nzila bafweti kuba zibulila, ngatu batomo diata. Tia tata, tisalu tia tinene tinene. Yeni kana kutêle ti, wele ni sambila mu titeke, kalombila mu kiteke. Parce mama nka, nsa ti fwasakasa, fwasakasa ka mpasi. Ngangiri ndia nkanga ti wa tidukisila ka c'est déjà beaucoup. Ah oui, mama. Mpasi ngangiri, ngangiri kwa yaduka. Mbo be sungi ke. Buna ni pusa tukwe, pusa, busingani. Ani ba mwana ka zaba tomo zonza ko. Ka bu kata zonza nge mpasi kutu kwa tomo tamba, wabakula ka bu kata zolo, ta, meme kaka misiri maza wa ka bu kusisi. Ka ba. Da, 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 ka da, da bataka. Ama kata da, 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 zaba. Diaka dia. Diaka dia, akaba. Nge bu tukela ka toko ta diaka dia mangana bidia. Iya. Kele tiro. Tata. Ta Junior Mbila. Ta Junior Mbila. Appelle Junior. Dis seulement, parle seulement. Appelle seulement là où tu es. Parle seulement. Appelle-le là où tu es. Tata, wow. Aïe, j'ai dit, ok. Yandi mpila ni nani katêla Junior. E Junior mpe zebi kata ko ti me kata tambi. Me nge tala kuzeba kuzaba ko ti Junior kata. Na babo le bazabane kwa. Meta landa. Bungu tebe mu bimbangi ka tule tomo zabi sambila kaniti. Me ntsoni wari ka ngweri taka nsamu aku. Mpila ko mpe katêla ka Maru. Eh? Ba beno ka ba bazebi. Donc, bakutagana, yandi beno sur développement. Batamu. Bangele mulo zaba kuti diba. Kuta zaba, langage ta yoka wo, ba beno ka bata zaba sana. Donc, mpeve, ni ha wo yena. Ni tio tusileno ngolo. Bakileno makopa Buganda tukonena. Bele zele nani? Malanda bu katêle Kongo takila lumbuka. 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 Malanda bu katêle Kongo takila Kongo dia mvuluka. Wa mwini kwa bonesa naga ni feti. Katele Kongo dia mvuluka. Malanda katele Kongo dia mvuluka. Malanda katele Kongo dia mvuluka. Malanda katele Kongo dia mvuluka. Tia, wiri. Malanda katele Kongo dia mvuluka. Malanda katele Kongo dia mvuluka. Malanda katele. Samba, sira. Samba. Malanda katele Kongo dia mvuluka. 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 Banlongo tukwamane. Talumona nti malavu kama. Ntangu samu nta zonzelaka. Connexion. Luwawa lu connexion. Ne connexion kwani ta zonzela. Bungu bwa bwingi baniongaka. Bwa bwingi tulanda mambu ka tubaka connecté, ka tubaka tintwari. Nsatu ka batulubula, nsatu batulwengesa, nsatu ka baseka kutula ku ka bubaka. Tia muntu kata lomba, lumbu tia mpila yawu batusila mu lemvo. Ni ngangu zo na mayela. Makopo malunga kwa. Dibundu dia mukaka vraiment. Tabeno makopo na ndonga na fusi me kuyere. Kana sa tota nkama lumbu. Maka sa sumaki katula kwa. Kamba na dinga mala matumbe kanga ka. Bungu mamingi makama ko yaka mbe kwa ko luko lose kwa. Nsungula batata bena nanu kwa ko bakuma tula ko faso exposition basaka ko meza ka wo kanzega. Weka, ntoto mbangi, mazulu mbangi. E bu ti tata nsi, connexion, luwawanu. Bobu wego tenda zabi, luwawanu ka bu lubela. Ka luvutu dinga meno, mi lutariri ya. Bu ni mona kwa ti kaka tutele mbila nsamu tutukolo mona kuna. Nsamu bene bena bawu. Me buna kwa, me bakisa kwa ntakulu, bakisa. Bu ni mana tsamuna, ni zakala lu, zakala. Bu ni mana samu tsamu. Meno ngwe lu se servir. Meno zalande? Ngita. Meno ngwe lu se servir. Bu ni zakala, ngwe mana zakala, beno beno ba patron lu mutiti. Beto te babangama. Beno pasi tsamuna toko tsamuna. Mu timbangi tia tumba bo. Buna mana mu tsamuna. Bo mana mu konko. Bo timbangi na buna lu. Kuna lubakiri bana wuka lukeri ndombe. Ni mawu mampe. Mabo Buganda. Ata mawu mampe. Mama tumulema. Mama diela. Tiya. Tazakala kwa tata na mama mulemvo. Beto basere, basala, basala. Beno ku Nsoni. Makopo ka tanu kabula. Beno ku Nsoni. Twakana ni bukana. Bo tukunwa bukana, bantu tukusasila. Bon, mokonzi. Mokonzi. Beno bukana. Nisaka bantu na kuma. Mokonzi. Bu ka comprendre ti bukana. Bu ka comprendre ti bukana. Nzamba. Ni mokonzi. Mokonzi, hein? Nani mokonzi we? Nzamba? Ah, ya toma ko. Anga si ko basa. Bukasa wana. Eh, ni bukasa. Ah, nsambu mu lutomba yo. Kambe ni bwabwe, sedinga ni nsambu. Ete ni kaba zaka belu biega ni kepina kaka. Mukonzi. Yayi. Mukonzi, eh? Yayi, eh? Nge ke tuna nsamba. Lukengela. Tuna samba. Nge kati mpe bezo, mukamba. Mukanda mukonzi. Mukanda. Mukanda ti mukonzi. Mukanda mukonzi. Nasa mukonzi. Mukonzi sukuru we. Mukanda ti mukonzi. Mukanda ti mukonzi. Kansi, mukonzi. Mbonge, mukanda mukonzi. Tata, mwene tata ben mwene wa betele tie. E bo ti mama. Mama sukari, eh? Ma sukari ne. Ngeti nwa. Ema. Mama, ah, mwene mantele sole. Bongo, tata nganga bongo kwe di, ma. Dylan, Dylan. Dylan, ma. Tata nganga, ma. Bongo di. Eh, kenwe, ambe ngunze. Kesene. Bugana mukunzi. Nsamba, nsamba, c'est bon. Bugana mukunzi. Na nzo za nungu, eh? Oh. Nsamba nani? Waka. Bon, vous attendez d'abord, attendez, attendez. Ça vient, hein? Ambele mutu ku fête tu. Kani ye beno kene toko nwa yoyo. Ya toko lubaka ya pumula na nsamba. Timothée, eka mpeve ni bo yizi bo mpeve tio yisaka. Mpeve mwana ba tio yizi mutulu saka ba. Nsamba ni yawu yo, eh? Mukonzi wa kata kwiza. Ani mwana lubumba. Ngeta. Tabwana mu bunzonzi, toko na diati. Meno mpe mukonzi wa me wa mbongele. Ah, mbongele kuna. Bon, mena, wa me wa wingi nina. Ah, kani mfumu. Mfumu fika nwa yingi. Ngeta mbuta mbuta. Mbuta ye ata dinga kazaba. Lemba wa mulumputu ngana nza nza nza. Kando ko bakila lwe, ani muntu kati. Ah, mbuta muntu. Ni ba kuteka, kama zela ure, ni lemba kwa. Voilà, on se bat. Africaine. Oui, bon. Typiquement Congo. Maîtrisez bien. Kaka toma zaba. Nge kunwina ko? Nsana mukunzi, biri nsana, buge nsana. Na mukunzi. Kani, mukunzi we sucre. Banza bu même mamba mingi basiri bo. Mamba mingi bayokisi buganda bo. Banza nsana ko. Bo, nguria buganda ba premier degré. Façon bu siri mukunzi wo. Nga tsete mulele. Alors que yandi mamba mingi katumira sala. Wa premier degré alcool yena. À la place alcool, siri buganda. Nda se jouer rôle alcool, quoi. Alcool, premier degré, alcool. Ouais. Or mukonzi wu, buganda basiri sukari. Donc, ma du sauce, une logo. Yandi kena vrai ngolo ko mukonzi, ya 44 nani? 44 na yingi. Ngela tonde. Mwana mbamu, tekolo mpanzu, tekolo nzinga. Kesa, mbongo kwa kesa. Ingeta. Tata, batata bo tumutusila lemvo. No, mama. Batata, bamama bo tumutusila lemvo. Ingeta, ntete bu tusonga kweto, tuna mbuta Manwana Makwanda. Mvula musi Bumbu, mwana mbamu, ntekolo Mpanzu, ntekolo Mvimba. Tiya. Kesa mbongela kwa tiya zimbele mula tsema, muntu waswa kumile mina, kuli bunda kula mananga. Ingeta, nsangu ze ko twabwabana zo za ku Malomo. Mazono wabele l'après-midi. Mu kumbi twabele, kumbi dia wudina, dia katuki ku tini dia boulevard. Ku twabele kwiza. Ka, nkuwa manu yabele to kwa uku. Weka ka tana wa za bero wo za zole. Yandi ke kampa. Beto mfumu ni katuzakase hana. Na mamo sia bele hana. Matuzakase, ka tweni ndonga madia. Ndonga madia. Ka madia mana mabele muna, madia ma bandombi. Une repas africaine, quoi. Après ça, tata, ni katusiri dimbu, ka dimbu, bwana bo muntu basaka tio, katusiri tio mu marembo mumu. Mbala mosi, eka, ni teso tia tubakiri hana. Tata ni katêle ke tata si telameno kweno. Beto tatelamane hana, beto tukira beto manini. Ka tala nsangu zo tudukisi. Ni madia mama bisi tusila servir ha wuka kopa dia nsangu. Eka matondo mamingi tumono tonda. Tuna kwa tata, matondo mamingi. Bo tusila lembwe. Tondele. Luganda lusiri mu tia baba mukope, mu tsombele kopa. Ah, tsona ta tsona. Mbaka na tso basiri. Tabweno mu ngambu. Sayuleno bana bizire koko. Tita sambila nawu. Takoteno sioni. Lokela tia bunzonzi tia luwawanu tiena, connexion, hein? Wo dinga nzo za nungu mpe wa mugeni, dinga kazu wa mugeni. Ka kazu. Basa tukwe basi ndambu ndambu, kazu meka mpasi. Tutondele. Nabonga kazu ka. Ngena zingu nge sa kwa buku, baba ni. Musi Mbembe, mwana Madina, mutekolo Mayama, mutekolo Kawunga, mutwali suku ya kumira mina, azimba na munda sima, ngonga na tati. Nsangu za malo, ifwana kapino, comme déranger na baka mu palpitation, mu pamukini mutolo. Bala musindu mutuku ti nzakale. Nzakale, tatala montre wu, 1 heure. Saka ta, na duka ku mbazi mekaka. Kuna bwenisa. Diambu nga mu mwatu, timbu tia mbwatu, ni titio. Ntela ku mbazi kwa, nkati kwa nsambili. Fukule mu mbazi, nkati la tifulu, nsambili, nsambili, nsambili. Obu kabila kutu baka tolo. Nkumbukiri ntela mane bu masi musambili na dilongo. 3 heures yo, mfweni mbongele tilongo tia tonso. Après nzakale. Ka bu nzakale, nta talila ku mbazi, neti bantu, mazu ma bantu. Bantu bata zonza, muntu ta yôka kwa, kwa, kwa. Mbu ibe bana bata yôka. Nti talila mu porte, mu bala ni, bala ni, nti ka talila ku mbazi. Parce que bena nina kuwa mambu. Nti akuma ku mbo ti kwa yinda, ni duka ku mbazi. Parce que mazu wana tuko duka mu 1 heure, ti 3 heures nuka na bele zakala, tielo mazu mene yinda. Ti 3 heures, ku zulu matole, nuni nza zita zulu. Ti 3 heures, mbazi nuni zita zulu. Ah, akana ni duka ku mbazi. Donc, meka kani mende nwanisa mabanzi. Après, un temps, mbatikiri musa, ta miaya. Undele miaya, nsekele. Nsekele, kayeka, mvula yinokeleke, mvula ya ntisi, mvula yo batanga mvula. Ka nzo mosi, à partir ya Case de Gaulle, nzo mosi ya étage yibeleke mu kati dia nzala. Nzo yina, mwatu ka yita moneka ke. Neti wo we tikongo tia Saint-Pierre. Ka étage yango neti marque étage ya tour na beba yibeleke. Ka basi tikongo tio tia Saint-Pierre tibele. Maintenant, basiri clôture neti bo, basiri fondation bo. Nzo yina kati bwiri. Mamba mana maneki, maneki, maneki. Mama ta hala, ntia ntoto. Beto mu gudo ta yoka, ka gudo yimana na tia mu mamba. De maintenant, ko mu batikile ku kwa mungo, nto yango yeka ku gudo. Beto ta, mbo ntia maze. Nto ye ku mungo. Maintenant camion yita kwiza mu kati dia mamba. Yita kwiza camion, ni camion za fourgon, za mwatu, za tuka kwenda zinataka marchandise, za kangama zizi. Yita kwiza, mwana bakala wubele muna mamba, kuna ta yibulaka, basi mu tapa muna mamba. Oh, taba kangama, sa mbele nsa fulu nsa tapa, tapa mwana muntu ngana wa bakala. Ka tata na mu caleçon kaka beleke ya mpembe ku torse. Maintenant mamba mena meka sa neti bila, meka bila, meka bila, nzo yina yibele mu kati dia mamba ya ku bwiri, ya ku bwiri. Ni bu ku bwene, camion yita yoka ntinu, yidinga naka mu mungo. Wakata naka mu mungo mpe. Kana zima, kana zima, yita vutu mungo. Wu mungo wena ndele bu wuta sila muka, ka camion yineke mu kati dia mungo. A camion ka nta wa kuzila. Nde ka bitini biaka. Nde kala ni kala. Nti bonga mwana, kala ta kala, kala ta kala, ta kala bu. Mwana, deux filles. Bakento ba. Mwana ba nti mita. Yani, nge samu mita yira makama mwana. Abe sungamana, nti mbi ya mwana, bo nsa samu mita yira. Nge nenda mu badi jamba kuri, nti mbi ya kwanta sungamana. Se mama na ba. Ah, mbe bawu ba tomboka, tomboka, tomboka bena. Tomboka bena simama. Kata bani basala ku manima. Ngani. Ah. Nzingiri na kala ku nzo. Nzi tula ka ntia wuma. Nta commission. Tata na nzingiri kuntambila mu nzila. Mpamu ku nta tela montre. Eka 5 heures. Tata kwanda wa, tata kwanda wa, tata yoka mu 5 heures. Tata lena mu vumba. Eko mpamu ku dibuna. Tini tiango. Kani nkunga mi tatangaka, nkunga mi sima foka mbele. Mi tatanga nkunga mi sima foka. Ntenge, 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 ntenge. Sisa bebe tisukiri bebe, kusibe kutiele. No tata na mama tiele. Nsangu batusiri mu mbazi. Batata na bamama, tusileno mulemvo. Bunzina nganga, nganga badila mwisi Mbembe mwana Ngoma. Kesa nsweki ha zimba diadi, zimba muna tsinga muntu katiena kwa Amicale, mu kimbangi vo ntolo nsulu ya 14. Ka kwa mama Niere nsangu mu mbazi, muntu bu kabangu. Mi twena mio ha zimba, peleko mitama kwe landi. Ninga nzangu kulumbu yitama moneka. Kani nsomo muntu muntu, bonso tâ ti mu individualité, nkono mbu miena. Ka mu kintwari, bwe ko, tama songo bonso nzangukulu, bonso ni nzo ya tungu. Ka ntantu bu katama na nzangukulu wo mpe, ntantu ka ya mayangala. Mia yandi kavanga na katama vanga. Vula vula bu batama sila. Bisimbi bia mamba batama sila. Batama kwe fu, hana mission. Bo batiri viluka pele. Wa matiri ka poka diri vilukiri. Poka ntambu 14. Ka bo batiri ntambu 14, bawu, ni kuna bata ku hana nsweki. Boneti, mu kwizi vonzakasa ndunzi, tuko mayindu, ma babo batwe ha zimba, mu lembo sikama, mu nsamu wena. Mu bukufi, mu zo songo ati, zimba ninga mu tama nangama, ka ngolo zazingi, mfumu, kuto sikama, nzangu bu tama. Ka babo batwe mu nzila mosi, ntantu bu katama vulu kutusarila mu yayasa mayindu. E vula vula bisi mamba bataka na mission. Kuti timbangi, bo bafilisi, tia bitatu, tiombe timbangi. Beto nsangu batuheni, mama Mazonzo wabakiri zo. Ka ve kani kuna nlangu. Tete beni ti samu tete kuluba. Ka, weka bonso kuna nlangu. Mamba, mama tavuzuka, ma tavuzuka. Ka wukani mukebesa. Kingandi nge tazolo songa. Kingandi nge. Wuli kusongela. Kune, tataro, tidiri ni pala, tizi songa bwe. Bukufi, muzo ta kwa ti, ntantu, katama yangalala ko butama, nangama, butama, kwenda ntwala. Biandi mu mayindu, katatu babasa. Bubolo, buta kota kati dieto, tuka kondo nzaki. Mayindu meka yeko yeko. Buna tasarileno ngolo, tikamanu yabe, tibakala tiaba. Bwana timbangi ti basiri, wo batapiri mu mamba wa bakala, bwana tibakala ti batama kabakasa, ka tiaba na kati dieto. Buna tasarileno ngolo, tatuba na vema, tibakala kiaba kati dieto. Ngati, kwendelo ntwala yo, eto musingana, maloko bana. Buna beto tubakila telemo shimbe. Tutondele. Tata wa nsi. Tata Milandu mia Lungamu, tika wuma mwana kama. Akatila zimbara mu nzatsi. Eka moko amwele mbuta nganga. Nzo yo ya nzitukulu. Yene tuba tela vraiment mu watela nkaka ni yo kwa. Ambe, ni zanguka kwani bu tusa ti. Vraiment mu beto bakulu nkono wa wingi ka. Muntu wo wena tini yakatuka zimbarira mwinda tiena. Wele yokesa ne fils que mvula zole tatu ku ndeko bu kakala. Bu kavutu kwizi kuba mambu ka tiyula. Bu kabi nti lutasi abo. Abo katuke. Changement yayingi yita mu mona. Changement yayingi. Bon, yula mpe ni bu tuti yulaka. Ngana mabundu mo ma bampanetwa batele bangunza. Ngana mpe ni bo ka bakwe pushi ki batu, babatike ya bele, ya batuke ya bele, kuba bakanzebi ya. Ka, mu mikwa mia tuta mona beto, ma beto yaya. Pusa kwe tuta ma pusa. Beto tabatikiri, mu kwizi kubama, tazaba ku mbo takiti bâ na kumira mina. Alo mu titoka na kumira mina. Donc bazonzelaka mu lumputu progrès, yo ni progrès. Vraiment, mwa nzitukulu ya ta mona yena ti ya mbote. Parce que nzitukulu tala ya mbote yitama bâ. Bwa bubote bubâka, buna mpe ni bunsungu. Nzitukulu yilembo bâka ya mbote ni yo yena ti bu tatala, bu ta kwenda ka bu ta bâ ko. Ni yina yibâka ya mbi. No batata na bamama mwa zanguka kwa tuta ma mona. Ile nole. Mama bena bunzonzi. Tata mama ntsina bena. Ntsina ndembo nsangu kwanza ku malo. Tete bu ntsina tisonga. Ntsina mama mazonza dia mazonza. Musi Bumbu, mwana Nsembo. Ntekolo Mbembe, ntekolo Mvimba, mu kimbangi, mu ntontolo, mu ntontolo. Nsangu ku malo, ka mu nkubamane kilokela tubeleke, ni tata nganga, ta tutelaka mu bungu ti tata Banzuzi beleke mu kati na tata Tala Kibeni na meno. Tata nganga watutelaka mpe nsangu zita kwe yangana koko. Tata nti, tata Malanda, mama no makulu kasamu, ngana. Mbala mosi, mfumu neto kuyebela, kabele kwendaka, ka beto mu nzo tubele yandi ku mbazi mbala mosi, ni zu diandi tuta wa ti tata nti. Eka me mama kundula ni kasa kungana, kundula mene basa kungana, kani kuna kwe die bantu. Kundula meno, mu bubote, kwe yendele. Après, bitini bio bikatukiri, bitini na muntu tubele kwe yende. Ka tubele kwe yende, tubele kwe yende, nzila za fioti yibele, nzila zo tukwe mwenza kwe za fioti ne kukulwa. Tubele kwe yende, tubele kwe yende, mais muntu ya mbele toko muzaba ka nani bele. Tia ntete twe bwabana mbuta mosi, mbuta yina wafwa, mais mvindu kabeleke ni tsatsa mo kalawuki. Mbuta yina ku ngeni mbote. Ntele bubu nti, ni mbote ni yenge yenge keno mama. Me ntele tutondele. Ambu ku luta kwende, ku luta naka, me ntele ku ngeta. Eka yendeno, nkwendulu za zibote, bweso mia miakulu mebe ni yaki yaki. Waluwiri, me ntele tutondele mbuta. Ta vutu naka kwa fioti, mvutulu mona kwa mbuta ya kaka. Mbuta yina mpe vutulu kungana mbote. Me mpe mvutulu vutula mbote. Yandi na kavutula zonza ka ko, tuvutulu naka, tuvutulu kwe bwabana mbuta encore ya kaka. Mbuta yina wo kata, bakulu bo tubele kwe bwabana bafwa kwa babele. Mbuta yina wo kate bubu nti, o ko luta kwenda, même nta kwe mona mbuta yina, le troisième, nti kata ke bubu, oh. On dirait, nketi te bu, on dirait ni nge kwa, nta kwe mona, ntokolo mona ka ku banda, mais nsukisi ni wo kwa, ka mvutula wa dukisaka ko, mbala mosi ntele, mbuta ni mbote mbote zeni, yandi vutu nkaka ni mbote mbote. O ka mena, yandi kuntekela, o ka mena nzila nta dinga, ya ni dukile vubwe. Mais ntele bu, nta tale bu tukana tata Mawulu. Ntele bu, beto mpe nzila tuta dinga, ya tudukila nzila yinene tuta dinga ya principal. Yandi aka mpe ni yo nta dinga, mais mbo kani bu tukasaka. Yandi kuntekele bu bon. Tekele bu titoko eno, titoko eno me lusongekela beto bo mu ntama, nzila yo koko, yo kukwendelaka. Mais bu ka nzeba ka tia nzila bata kwendelaka mu kwe duka mu nzila ya principal. Mais te toko eno kwa nzila yi tukusarilaka beto mu ntama. Mais te titoko eno. Tubele kwe tuka nzila yango ntebe yibeleke, tubele kwe se mwa tubeni dévier ntebe zozo. Tubele kwe yenda kwa tuzi duka mu nzila yinene. Yandi te nzila yinene ya mweni bu tudukire. Mais ntele beto tutele nge ta mbuta tutomolo tonda. Ka bu tasunga mbuta tutale bu kasira wo. Mais kata kutata mawono, oh. Bu ka mbuta yo kokela mbe yandi mpe nzila yinene kabele tombaka. Bu ntia kuma kwa kele. Kata mono tele, aka lele muna yandi, siri kwandi continuer. Bu ka nga bwini bu ka tia nzila kwa kasiri. Après tata mono kuntekele, ya mama zonze batutekeleke, mbuta ze ko tubwabana nazo. Ka, bu tukwitula, wuma wo tukwitula, mbuta ya la fin. Ni ngana tumwina bantu babingi mu nzila bata kwe, ni ngana koko tutukiriki, bantu ta kwe mona bata kwenda mu nzila, ambe mu beto ka tubele kwenda mu nzila, na bambuta bo tubele kwe bwabasana. Ka, bu tuzi tula mu avenue, titala nzana bantu ta mona, ni mu zo ta tutukiriki. Mais muta palumuke bubu nsangu, kuna batata na mama kushira. Tata na mama nshira nende. Meso nje bwabana na Nzambi. Samu mbwabane na wa Nzambi. Nje tula, njarire table. Tapa mkani mama mushi wizi. Mama na bu kwiziri, na mama ni mbote zeni. Ambe tambule mbote. Mama ntia nsamu kwa zizi. Wo kani mama, yaka kwa ntatu. Yaka. Mbo mama eri nembe yaka kwa batazi. Yana kani tima timosi, kana yirikire titio. Wo kani mama, na kukela kwa. Wo kunkela. Kwa mama, eri nkuti ni kwe soba mama, ni kwe kani mama. Wo kusanga kwa mpasi. Ma, tibonga chaise. Mubeni table. Kontondele. Ni bu kazakala mubeni. Mebe nzele mu tete nge sori. Nze baka mamba mu nze baka, nze bakila. Ne kata kela na mama. Nze meno, mmanisi kuna mbaka mama nzizi. Ti mama kumuna ni kwa kunkuta. Tika ndena mu luzolo lwa nge ko, aka nana kukela kwe. Meni mu tiko nge kwa sumbila ya. Ka mama tumbi. Nzakale, mpatikiri mu yala table ya ne mansi ya bakulu. Nzengele. Ayi kuna mpe kuntukiri mpe, nge baka mama, mama ne kutiso, me mpe, nsila ya, ungeni mpe mbongo. Après, unzile munzengele yaka. Musiriri yaka, mama sala deso. Mbongele moso, mosi mfutu muyiri. Wo mama ntondo. Sala teke bobo, ni mende mama ntondo. Nga wutu pamuka, wutokoli mosi. Wukiziri, nsuki za vrai za zimi zibele mama. Wando, mukubuka kabele na teke kama alo mfunda. Mama mbote zeni. Kuturu kunta. Nsila yaka mama. Nsila yaka na peso. Nsila yaka na peso. Mange tilumbu ti bote tia mona mama. Nze tilumbu ti tata bote tia mona. Nze, mukala tilumbu tia ngana tia vrai ti bote tiena. Ambo buna butiele bwisi. Tileri nge buta mona tilumbu ti. Tia vrai tia ti bote tie. Tie ka meme meni bote tia mona meme ntondele. Ka ti nkangila kwa ya. Sala teke bubote. Nte tata ntondele. Muka yi mwatu kufutu kuntula bio. Muka ni muti boka. Ni kanga ti bonga bungu. Yo fana sala mosi mweni. Ntondele nzakalele. Musa mwana. Nga bawu bavwiri ntiawu. Bata sala kwawu. Yo mu vraiment ntondele. Kambela ni bena bayaka kuma yaka molo kama babele na. Nje manisa. Buna batata na bamama, zo ni nsangu zi bwabana nazo. Bu tata bu katêle tomono bakuta beno mu connexion. Nkunga mosi wa kungeni yaga. Kani, ntala na espace ke mama zo. Buna batata na bamama. Nsangu za ku malo, depuis tia mercredi, na za mpimpa yi. Mercredi, nsangu za bwabana nazo, tuka bitini bia nganga ni ngolo, nsangu za ku malo. Tuka ba bitini bia nganga ni ngolo, tout d'un coup réunion yabele koko, ka bamfumu na bamfumu. Bu basiri réunion, réunion bu yimanisi, beka batelemani lumwangasa bantu babansoni. Ba bantu bamwangasa nga ntia diambu. Bantu tika ntangu ti mwanga ni muna muntu kakota ku nzo andi, peleko kakala ku hata diandi, aleka ni nzingu. Beto wo ti, bu ka muzingu wa mpila wo beto ni bo tusa. Batika misamu ya bubote bubote, bala ba wudimana yokesa, bu ka beto ni mona bantu, bo beti be, bene tutukisa nsisi za malanga ni bo kufwanakane. Baka, ka wolo kwe kanga mani mu nzo. Ka meni ndonga yabele nani ya madia, nta tala ku nzo, gaz wiri, pétrole kani, makala mpe kani. Bu kani bunisa. Nge lomba service, tata dia bahana, ka beno lwe mu boulangerie, est-ce que y a possibilité na yamuna madia? Bo kata kuntêla, donc, neto muntu tuviri, titini tia tata ko kwe senda muntu ku bifwiti. Wo ti toko kuntêla muntu wo bifwiti, kana kuna misina gaz. Mais a kani nge ko ta kungana ko mataba mata kumuka batêta sa libéré, mais ko na kota ku nzo. Ka bu nta ko bingiri ku nzo, nge bwana mapapa, bata teka. Mais ta teka mapapa mana, ka bata mu zaba ko muntu dongolo na nitu. Tiri sisa nkari andi. Mais mu ta dinga na bonga mapapa, ka mapapa mama, mais mapapa mani sumba me mama, teve bo kata kunzonzela kuti, wiri mapapa maki nana nitu ko. Kani bonga mo. Après, nzo kwe dioki na dinga na kota ku nzo. Muntu ka wiziri, mapapa nga ta ma teka, mais bima biobio, bo batekaka bio. Nge sisa kwa mbongo, 1000 francs kwa batekelaka, mais donc, wusama mbongo wo, wo siri tari ngati wo tembo ka longo bia nata, na libeni siri nkari andi bo ka kwizi bonga mbongo kudinga no mumuna. Kunzi bwabana na tata Mugani. Dioka tata Mugani ka dioka ta kwe dioka, mais nge bu weti ni tata wubeleke, nge watala me bu ni kota mu nzo wasa se rassurer que me nzo ya nkengi, boko nge wasa continuer nzila. Yandi ti, aka me ni bu ni sa mpe dioka nta kwe dioka me ntele kana, mais nge ni bwabana na bawu mu nzila, ni nwana bu nge tata dieka. Abo ka meno ka bo ni bena na nzaki mu nwana na bawu. Nta dinga na kota mu nzo muna mu ta beka neti mwa ti dokola tuzakale bamama na bamama. Ka mama yabele muna mama yina kabela na yina. Bebu ni ta têle, oh, mama ya kati dia beto, kena na nitu ko mais kena mu kati dia mvilukulu ko. Mama yina kota beka taka ti, beto nso tuzakale kaka bata mona me ntele kani, mama ye kaka kena mu kati dia bunsungu. Batikiri mu kupula mama yina ta batika mputa, batika mputa esprit na yiduke. Bu yita duka, wo ka kunwanisa ni me kata nwanisa. Mais tata Mugani bele ha mpe wele, bu ka wunisa sa me kila bwe. Ni me kata nwanisa, ni me kata nwanisa, mama yina ti bu ti dukisa meso ata bela batêle ti, oh. Donc, en vrai, kwa mu kati dia distraction kwa tubele, nsangu, raison bele nandi mama yi kena na nitu ko, et puis yandi kena mu kati dia mvilukulu ko. Et tout donc, mama ngo kele bonga tiya, mu kele ta namisa ko chiffon, ni bo me kata kwiza simba chiffon yi, yi ta zenga, nge na meno simba chiffon yi ta zenga, ya tiya tala ngolo zena. Mais nge ngolo za nge kusingasa zo ku me ko, yenda wasingasalaka kwe. Ti bata lulomba ni mvilukulu kwa. Leka na tambula nzingu wo wa nge na meno. Mvumbukele. Zo ni za mercredi. Mpimpa yiyi, lokola tibeleke ku fuluku. Bawuli mana tutambila bu twitula kuku, mama Mayembo ku commission ya lamba kabele. Bawuli mana yirika madia wo loso lubeleke, je pense na couscous. Kaba tubeleke bakaka, timina la bini bongela. Mama Mayembo ti, ambe bima meno ndirikiri bio, soba ku nge ni me kwa neri kaba bima bio. Mbo ka bu luta dinga la bonga na lokola ka tia batikiri ti ko. Ambe lokola tubatika, lokola mu timanisa, manima, mboko tukaba bima bio bio. Allez, bantu babele aba batikiri kwe bonga mama Mayembo mu mpesi zozo, tele bu mu nzo ya mfumu nzeka kwe dia tula, bungu ka lweneno na patience ko. Après ntangu miamiansoni na ntu wa me kwa miturila. Bu katele ko mu ta dinga tena mu bakisa, tele kuba. Bu katele kuba, siri sisa plateau yibeleke. Après, tuka bitini biakaka, mama yibeleka na mama yina mwana wubele nandi bakala, wa bébé. Mwana wuna ka wubeleka vraiment, Batitula mwana wo. Me bu ni ta tala mwana, mwana yina ta kusubi diri tie, ka ti diri tia nkombo. Donc yandi mwana wo nandi kata bakula ko ti mwana wo ka wena mu bitini bia beto ha ko. Ah, faut na tela. Mu ni dinga na mutela mwana wo kasa influencer bantu bansoni babele ha. Allez bantu babele ha, na wuri mana diaka nsweki, bika ku côté ya mwana wuna, parce que kani balwenesela nguri yandi. Ah. Ni ntia nsamu. Me bu na kwa ni dinga na zu bonga, zu na tina songa, zu ko nguri yandi, nkengi zu ka nta kuzonza. Après, bu mpusiri, bongele koko, diri tiandi sobele koko, ka bento koko, ni nguri kata dinga ka songa vuti. Me ntele non, me ni misamu ka nana tambula mi. Oyo kuntela kasa mutela que, meno nzele kwani lumbu tiakaka kwa. Bu kamona ko ti nge tele wele kwaku ni kata yirika kafita na yirika penge ni zu songele ku nguri andi no mwana ni tini. Donc ni ta dinga ni ta ko ti nzele kwani, kengi toujours ni ta zonza, ka bu ta vutu bako. Ah, ami ntia sa me mpila. Après ntiri ngolo, buna babele kundwenesela, ka ntele ko ti non, meno nzeka kwenda. Nzeka kwenda donc, lumbu tiakaka kwa muntu mona na nzele kwani sambeno mu yenge. Nta dinga nzele après zu di bukiri, ni nsu tulisi nsangu ku mama ya buta mwana wo. Waku mo kwa ni ba buta ba ne wa. Bafulukidi. Bafulukidi, bafulukidi mu lulendo lwa Mpungu a nge tata. Bafwidi. Bafulukidi. Bafwidi. Bafulukidi, bafulukidi mu lulendo lwa Mpungu a nge tata. Ingeta. Eka nsangu tusiri mbazi ngati mbangu luzele koko. Mboka manima tukotele mu tiloko. Matondo. Tata na bamama. Nsangu, tubakiri heure ya 4 heures. Mu kati dia nzo tubeleke. Ka tuka ntiana ku kati dia tifulu kuku, ni kuku tubele mpe. Abu tubeleke kuku, mfumu, mu kati dia nzo kabele, ka salon, o retable ya nene yo na chaise ya zingi. Ka mbuta za bantu zikotele ku babansoni mu vwatu ya mbwaki. Ku biziriki, yi bitulake wo. Batata kanti, mfumu tuta dinga. Ka meno, mu t-shirt ya mpembe mbeleke, na titambala kwa tia spécial, na mulele wubeleke nani. Nandi kata, oh, mfumu luta dinga, ba mu bungu dia nsi luta dingila mfumu e. Bo nge ta tukabikisa ni nani? Nendele, oh, ka me mpe ni kuku, ni kubamanaka. Ko tusongela kwa ko he mfumu e. Nendele, ah, na ma lusongela kwa he mfumu, ya bia mfumu yi tutwarisaka kuku. Ngati batele, bantu bo bateka bantu mu traître. Les traîtres. Ba traître. Mulaza. Bamulaza, ngati ba batela, mfumu kamana duka ti mulaza wukotele kuku, wutekele muntu. Meni nzokele ntinu. Ka bu nzokeleke ntinu, nzele swama neto ku manima ma toilette. Ka bu nda kwe swama ku manima ma toilette, ni tata Banzuzi, tata Banzuzi dukiri, me nze kagetekelake. Tata Banzuzi kuna ka bu kata duke kuku, ni tata, je ne connais pas le nom, excusez-moi, hein. Tata Belki, yandi mpe dukiri, me nze kata bien. Comme babole badukiri, ti basonga zu ku mbuta zozo, mu songa, ngati mfumu ka tia wuma ke. Mais tata Belki kabela zonza ku tata Banzuzi kwa. Ni kata basongaka zu, oh. We beno luzi dinga mfumu beno ni ba nani e? Bawu bavutuki batele ti, ka twena ba babi ko. Ka tala ti mfumu ya beno tuzi dinga, madiambu mena neto, tusa mu songa. A mfumu zakala kazakaleke ha chaise, yandi kaka kwa zakale mu kati dia nzo, chaise zo zazansoni vide vide. Mbala mosi mfumu hana kazakaleke, yi katumburiki zu mu zulu teleke ti, bakoteseno. Après, me ko kambele nze kata, oh. Mbo tia façon mfumu kata zaba ko ku mbazi bantu be ko. Kalendi dukisa zumbala mosi, bakoteseno. Mais comme mfumu yandi beni be zonzele, ni duka nze ka duka. Amuna kwa kunda duka e bubu. Tata Belgi, zakale wo. Tata Banzuzi, ni bwana ka ni mu ti protocole ke kakota, kakotesa bambuta bobo, bakota mu nzo. Ka bu bakotele mu nzo, ni luzu bata songa ku mfumu. Ama mu bungu dia nsi beno, beka ta ku mfumu, beto bobu tukwizaka. Nsi longo toko tukoteselaka mu kati dia nzo mumu, tazakalaka. Nga fulu titi ba nani kwa wasarisila twe. Mfumu tele bu mu ti, ambe tifulu titi tia bantu babansoni. Ka bitini bio bikatukiri ki, ni mama dimosi dibele mu kati dia nzo. Mu mulele kiziri. Na nsuki zibele nandi za fil. Nsuki za bibata bia quatre bibele nandi ku zulu mutu. Zangama nziana wa mfumu, ka wa nkufi. Wa nkufi, me mwa zangami, kabela kwa ufwa wa ndako. Bu kiziri ki, na nlele kalweti ki, nlele mine ntama, mais sele mamu batawata. Sele mamu, matondo mamingi. Batikiri mu tê bu ku mfumu, ba beno meno luzebi. Ku mutêle meno ka luzebi ako. Ah, e kaka wena nsamu ko. Bu mu nziziri ti kumbakula, meno ka nani nzena. Mfumu ni yandi kata silanga, setela ti kusika dukisa nkumbu eno ko. Meno mpe ka ni lubika ko. Yandi têle, ka ni sa dukisa nkumbu ya meno ko. Nge beni bakula kwa, bu zaba meno ka nani nzena. Mfumu bu kata popo, bu kata popo, kotele mu bitini biabiansoni, nkumbu ya nengwa yina ka yibela kwizaka ko. Ka bu kadukiri ki mbala mosi bongele chaise ya tana wa yi, wizi tula ha kati wo zakale. Mfumu mpe dukiri telamane wo. Mais mama yo bu kata zonzaka, misamu mi kata dukisaka mfumu kabela mia waka ko. Yandi kabele ta kwa ti, ah, tiadi, kata kumbakula ko. Mais wo nani wo kumbakula meno, ka nani nzena. Ka ni sa kutêla nkumbu ya meno. Mfumu ni katêle, ka ndondele. Kati hana kwizi kubakurila, meno bu dizaba, ka bo ni futu kukarisila mu kati dia fulu eti. Mama John katêle ke nti, ka lenda wa kundukisa ko, ka lenda wa kunkarisa ko. Ka meno mu kati dia nzo mumu, ni mu kwandi. Après, bu kabele, bu kabele, bu kabele, ke bu kadukiri, bu kele tule hane ke, si tê bubu ke, ambe meno nguri, meno nguri ya tata aku. Meno nguri ya tata dia beno. Me nze kata, oh, ka mfumu, nkaka ya beno, yizi ku kati dia mbongi, beno ka lutama mu bakula kwe. Mfumu karisi ti mama Mayembo mu nzila, me ndeno mfumu ngeta. Kambe yandi bu kizi kota, katomo la songa zu ko, ku bwana misamu mi kata dukisa, meno mpe ka ntomo mpe mia landa ko. Après, bu kadukiri ki mbala mosi bu kele balukaka ku manima ku, kele bwabana na mama Malanda Dorcy. Na mama Malanda Dorcy. Bele bwabana na mama Malanda Dorcy, me nze kata, ah, ngana yandi mpe yandi kazebi bien. Après mfumu wakatâ ke bubu ti, ngana beno mpe yandi luzebi bien. Yandi têle ti, oh, ame meno kuni kwiza, meno kuni zakala. Mais heure zi ni fulu kwizaka kuku, mu heure za 2 heures. Mais kani baka kintwadi na beno mu lusambulu ko. Mais mu 2 heures kwa ni kwiza. Heure yina bu yifwana, meno bu ni kwiza, bu ni sa kunda, bu ni sa lomba nsangu, keri kwani ku ti buka tiani. Mpe mbala mosi mpamukini. Zo ni nsangu zi tubwabani nazo batata na bamama, tusidi na mulendo. Tondele. Batata na bamama, tusileno mulemvo. Tondele. Ninga nsangu mu mbazi. Ka ntete mwele mama Mitsuba. Mama Miami. Mama Miami Mitsuba, mulemvo mama. Ah, kanga ni vula ya kangaka, mulemvo awe. Ninga bu twe bantu mu nza miamingi. Mu kimpeve, mu kinsuni, mvita ka zikondo ko. Kaka ni nso madiambu ma tutulilanga. Bonso mwa katwekena. Tabeno kwa na ndiatulu za mu kumi dia mina. Lunungu ngula balu ba. Ni wa batêle ke mapapa bata teka mu 1000 francs. Mapapa bata tekela mu 1000 francs. Ndiatulu zibela mu timbangi tia kumi dia mina. Ka tuvutu tomba muntu ko ti nga ti tata mugani, tata kana wukani. Ku zulu kwe tata ka kwena nzonzi ko. Mavanga maku maku kula. Siama, ndiatulu za kumi dia mina, ka kwena se mwambi ku tulila. Kani nswa ntantu ka kambakana, ka mvutu andi bakaka, baka yo. Bavutu ta mpe ti, mpeve ya kumi dia mina. Ka mbingila ko, ka tekela ko, ka landila ko, ka bu derede. Bu tabanza, bu tasa timina, mpeve yita sala mu nge ka tio, mpeve kwa ya nkombo yita ma sala mu nge, toro kwa yiba naku, nkombo kwa yiba naku. Kâ nge ba mu luwawanu ngatu ku, baba landa. Kumi dia mina, mpeve, tana ka tulanda na ka bwe bebu, derede. Nsangu, mama Zonza, ninga babingi bata ma zonza. Mazonza mamingi. Vula vula ku bangunza. Ingeta. Mazonza mamingi. O Malanda. Bebe kele bonga. Bima biandi bio. Kabo kabo. Ambe beto. Bankaka basa sisa. Batata basa sisa. Katula pele soba. Pele. Ni buna butata. Ka pele ka moyo katwekena. Bafwa ba moyo. Beto bansoni nzila yitu, kumukini, bana tukeri magambu. Ni fula, ditulande tuvula tama, tomba. Bonso ni baba batele. Ti tabweno mu mawono, mu landa nzila ya tout droit. Mu landa nzila ya kumi dia mina. Bivutu songa nti, ambe beto tesa beto mu ntama. Ka, bata landa nzila yo kani poto poto na, poto poto mu nzila mwamu. Mu zo songa ti ninga bakulu, balanda basa nungisa. Ka bu tomo sungamana mpe. Poto poto mbela ninga beri bele mu mavanga bele na bakulu. Mu kwizi bangula kwa ti ninga mazonza wo mena. Aka, bankaka ninga basa landa. Ka mu aka twekena, na bankaka, na beto mabengele, mu tukwenda tamarinare kata, bwa. Ka tabweno mu ngamu, tabweno mu mawono, ya mu nzila ye butieleka ya tout droit, tabweno mu kumi dia mina, batuka ba mu ngula nzila yinene, nungu nungu la bayi, yiba. Mia mingi ya batata mi balendi. Mpasi kwa mpe. Eka, ni luwawanu bazonzele? Beto, twena nitu. Babo, beri na zo, basisa zo, na batiri bana zo pele kata beno mu luwawanu. Mu timbangi ka tia mpeve ya longo kumi dia mina. Buna ntomo nombo yi, ba, makanda meto. Bonso bangu ku mama Yembo. Bitini bia makanda meto. Ya mu timbangi tia nkanda ndombi ka tio para mvimba. Mu timbangi tia Kongo. Boko bitini kwa biabiansoni, tanoka luwawanu na mpeve, na babiba, mu timbangi tia kumi dia mina, ntomo na luwawanu mbo lubaka ti, dieto, nkatikulu. Nzinga mfumu mu mayangi yeti kumbukila. Kansi mfwelo mu luzingu zena ka diambu ko. Mbongolo kwa ntantu mieno ka yena vioka kwe. Nkembo ku zulu vuya vu. Mbongolo kwa ntantu mieno ka yena vioka kwe. Nkembo ku zulu vuya vu. Ni balo fenga balo tiaka kasi ka diambu kwe. Nkembo ku zulu vuya vu. Ni balo fenga balo tiaka kasi ka diambu kwe. Nkembo ku zulu vuya vu. Nzinga mfumu mu mayangi yeti kumbukila. Kansi mfwelo mu luzingu zena ka diambu ko. Mbongolo kwa ntantu mieno ka yena vioka kwe. Nkembo ku zulu vuya vu. Mbongolo kwa ntantu mieno ka yena vioka kwe. Nkembo ku zulu vuya vu. E ngunza yonze ka mavanga kasi ka diambu kwe. Nkembo ku zulu vuya vu. Nzinga mfumu mu mayangi yeti kumbukila. Kansi mfwelo mu luzingu zena ka diambu ko. Mbongolo kwa ntantu mieno ka yena vioka kwe. kwe. Nkembo ku zolo vo ya mvo. Ni balu vweza balu nienia kasi kadia mbo kwe. Nkembo ku zolo vo ya mvo. Ni balu vweza balu nienia kasi kadia mbo kwe. Nkembo ku zolo vo ya mvo. Nzinga mfumbu mu mayangi yeti kumbokela. Kasi mfwelo mu luzingu zena kadia mbo ko, mbongolo kwa ntantu mieno ka yena vioka kwe. Nkembo ku zolo vo ya mvo. Mbongolo kwa ntantu mieno ka yena vioka kwe. Nkembo ku zolo vo ya mvo. Banlongo, tukubamane. Ngeta. Ngati muntu sina mbangululu mu nsangu zo tusiri mbazi, bonso bwele kwandi nsweki, ngati ko sina nsangu. Tata Nshimile. Ka mo mwele mama mia Mitsuba, madia batama tomba bakaba ku mama Mayembo. Bantu ni ba batama vunguta, kambe. Kambe ni mio mio, ni batutêla ntangu basiri ntangu wa zimba. Bungu ti ka tutama tomba kota tomo kota mu kumira mina, mu zaba swasikisa est-ce que ngana bubu nita sa bwa bubote. Par rapport na kumira, na ntwarisi neto ya kumira mina. Babingi bu kwa bazabiri wo, ni vunguta mita kuntala ko. Ambe, bo busiri nkabulu ya madia. Lumbu ti nge, ni nge ta tuntumuka babatika ku hana. Ka puta batutêle ka lutekelandi, ka lulandilandi ka bwa ba buderede. Beto tuntumuka kwa yôka. Mbo ka ntia ntangu kwa tuzaba ti ka batekelaka ko, ka balandilaka ko ka buderede tufweti tomba. Ambe, tabanza bu batulonga bu mikota eku, mifweti sikama. Kâ nga tala bu mikota midukiri, ka buna bubote ko, nana batutêla bunsungu ni tima tiyôkele. Eka, bizi bu tuzonzele bu ti, akangana mwana wuta malanda kundu basamu hana kwe mabanuma. Na ka busiri kunu, ambo ka tio timoneka tsubuka, disu tivutu tsubula. Tala wo diena déjà, tima timonekene ka tivutu tsubula disu. Noma batata na bamama ni wo tubakuri, tusiri nde. Batata na bamama, tusiri mulemvo. Eka, wo tivutu simba tata Milandu. Gakundu. Lumbu titi, beto bantu kundu tutâka, mono kena mpamba ko. Ni nti bio, tima kasiri, tilumbu saka muntu ni muntu, bwana ka muntu wa ordinaire. Kana kasa tima tia wutsoka. Kani bu kasiri, ayo ka mpamba ko. Mwana bu kasiri kundu de, nani? Kundu, bu bwana ka muntu ha kati dia bantu, tayirika madiambu mene ti ma tayitukulu bantu. Mbo yandi bu kasiri. Mbo ya, beto bantu ka mbo ka, kani ka mpamba. Il y a quelque chose. Tono mutala muntu. Bungu dia nti. Tabi bongo fangisa mfumu. Ka tifwana ko ngati ka mpe mfumu dukira. Bungunza bwe ko buzabulu. Bungunza bwe ko buzabulu, bantu kwe siriki, bakaka beri saka, batata kingandi, bamama kingandi, beri kota ku mutoto, beri kota ku tiya, beri saka boka, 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 boka. Ka malanda, bungunza katama soba. Bungunza bebese bo. Akambe wo zebi ti kasungika, ka bo babo. Ka wo zebi, mbo kata dinga mu kusungika kata mpe lenda ko. Aka bo kasaka. Kani. Yandi yeka mpamba. Ntia façon beto tuzabiri beto tusaka basa saba tata kutama, yandi yeka mpamba. Kundu yena. Beto na wasio lemvo. Kundu ngangu za batwasa ma kimpeve, ha? Ngeta. Peleko mi mu nza ya kimpeve. Zo ni, dio ni kundu. Parce que ndoki ako, enfin, à la différence ya kindoki yeti, mayela madilaka bantu mu mpeve. Maintenant, mo mayela mene ti, ka mata sukina ka mu nitu ya chair ko, ka mu nitu ya kimpeve, ngangu zo, dio ni kundu. Tala mo sirle. Tubatikiri mu nzonzo ka luta bakula. Tutu taleke. Wawanu. Connexion. Nia lutele. Akame muta baka zandu, bisi kuziro nge bisiri batele me yakala nge kwani kele. Nge ni mutu ta bakula. Ngaba teti, me meta zaba. Me zebi. Zakale ka mekana. Ka kune me nkaka. Ngana bu ni nzinga mu tini tumuni mona. Bu kabâ na nitu mpe kana sa ko mu mona ko. Kaba teti ni ntangu tuna baki ntwari. Ni ntangu yeka ya bâ. Bu tuka mona muntu, muntu nsangu tudiri tiyuvu. Ngana na kwa lembo zika muntu. Bu tuka. C'est-à-dire weti kafwilu lwaku. Beto bansoni tamana fwilu. Makanda meto. Ka bu tutamana fwilu, yi ni ntangu yeti tuka baki ntwari luwakwa na bana baba. Me mwana nkazi wubele ko. Mazono ka mbinguri, tame, ko ntazolo kwiza mbazi. Mbiri, pana ntazolo kwiza koko. Ndi kwa ntazolo kwiza koko, kanga na ntia bwisa. Ba. Kamba lusi mu 12 heures, 13 heures. Kasamaka. Wakavutu kumbingula, me ku bitinda nketi kwendaka. Ka bu nta vumbuka, na mpanani keti kumbonga kizira kutu keti kwendaka. Kani tu dema, tela kani vuta kwenda ko. Ni tu dema, bitinda beni kwenda beko lumbu tia wati. Yani mami kamo mami lubataka. Aka nge butela ti ku bitinda keti kwendaka tia, ni tu kenta, keta tambula kani kwenda. Koni ku téléphone kata kuntêle bu ti, ku mwatu keti kwenda ni tu keta tambula ko dema ni zakale kwa. Me ntêle ka bweso bwaku, bungu diaku dina. Kani teti mwita kwiza mbo wizi. Wukizi ni buli mutêle. Wa butieleka. Lumbu ti ka bena koko. Nge tala dema mwene. Dema kwa kamwene mwene tu ntiaka lumbu luvutu kwenda ngwala bakati kwenda mpe ka. Kani kabela ko mazono. Batutêle ti ka twena ni ka bena kuna. Kani dema di mbaki. Bweti musibu wele, mu luwawanu, bele mu luwawanu, bamuyimini, kena. Bo kata tukuntêla. Mbazi bo nufu mwana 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 ti ka bubela ko mpe kani kwenda no. Kaka belaka ko, mpeve bu yatu lwengese. Yo ni connexion, hein? Yo ni luwawanu. Ni bu kizile ya. Aka bu te, yo ke tene, aka beto kwa tula kana ba wonso ni ko tuna. Ni ka kuntêle ko. Ngano ko. Kulomba luwawanu ni kwenda koko na saba tsamuna kani Nzambi. Tele ka tinda. Nzambi ki tsamuna ko. Tsamu kasana na ba, kuni kasi tsamuna mala ma Nzambi musonga ti kela ko ka, ni ya kasi bisila kimbani. Yandi ni lombola mu malongi mama beto na ma beni. Meri ta landa. Ka bamuyimini kenda ndi ku mpiema, tata ndi ko, ko ma campagne ko ke. Tata ndi, nguri campagne ku Kindamba katula ko. Ka tata ra sila kimbangi, ama campagne kwa ke. Amu kwenda ma campagne ntangu kwa kasa. Amu mala pele ndi tula kwa. Ka démarrer nandi bena mu nitu ko teti ka kwenda ka futa ndi kwenda ko. Ka malongi ma beto kawiri amu ka. Me bu biziri koko ntangu tutomba sika masama beto nsamu ko batutêle ka twena nandi ku bitina. Kâ nge bakusimini, matondo mamingi, eka mu kati ya luwawanu wenina. Ko sima bakusimini. Mbazi mpe ta yula nitu, ka musala kasalaka. Mbazi week-end tina. Kasalaka ko samedi. Ni kata baka mpasi kani kwenda. Katala ka bela ko mpe. Nitu ka tambula ko mpe ka kwenda ndi ko. Ni muzolo tâ ti mpeve ni bo yizonzela, mpeve ni bo yisarilaka. Ni wo bata tudingila luwawanu lo luta bâ la connexion, ni yo bata kutulombela l'arbre. Lumbu ti haha twena, babingi be ku manima meto. Bobu tukwizaka haha ntanta kati, ka lusarilaka ndi buzoba. Nge bu ta kwizakala ko, nkangu weko ku manima maku ta kwenda ti bata dinga bavuka. Basala salu tia wutu pele ko ta mona mwete ti kale bele li vukula. Nge bu ta ko kota hana bawu mpe, bakotele baturiri. Malongi momo nge bu ta ma wa maturi mpe kuna kwe bawu. Bonso bu twiziri, longa na longa memi bendo kele ni gato beto babansoni. Bungu ntangu mitukiri ndambu na bitina na bitinda biziri. Ka tâ ti bawu ti biza bana tâ ti, yika wune wa meno, yika wune wa meno. Ka yangalala ko? Wa meno mpe mu tinsuni wo wusiri timbangi. Yangalale. Buna niana ntêle ti bo ntâ ti connexion me zonza kwa nta kwe zonza. Me ti lokela kati na ko meko. Me ta landa. Lokela kati na ko meko, bobu nta kwe zonze ngati beno, muntu na muntu kabâ connecté, kabâ luwawanu na biba biandi bobu lwewu, ngati lukelele minu. Ni ntangu nta kwe pusi, ngati lwa zaba. Ni bo tia, Aka me tata tingana wayenda, me tata wayenda, mama wayenda, nkaka we koko, kana we, ambo ka ngana lumbu titi, ngana ni bu tata ni bu. Wa wena ni mabanza mita kwenda. Yambi mona kosa ko basabi dimbu kosa. Me ta landa, eh? Wa wena ba connecté. Zonza na bankaka zaku, wo kwa wena bu ta kwe se bunzonzi nge, na bankaka zaku kintwari bena. Samu ni wa wena te wa wa. Bungu tala ku bela connecté, ku mona ti lokela ti twisi tia mpamba ka mona ti saka, ntangu ka tuzi yokesa. Lokela tia mpeve ti neto kaka tu. Ku bela ku mu mpeve ko, ni ku tariri. Ka bu ba mu mpeve, mbo zaba. Mpeve kana ko ti wabikula. Wamona wawa. Ka mpeve mpila na mpila kazonzelaka muntu ka muntu. Ntangu zakaka mbo sa sentir mu kati diaku mona e ka bu, e ka mona bu. Mpeve ni bo yisarilaka. Banza bo babansoni bayenda, wo kwa wena, bo ta kwe se bunzonzi nge, ni film ta benda. Me tata ka banzikila, me mama banzikila bu, me nkaka bubu, me yaya bu, me mpangi bu, me mfinangane bu, me bubu. Nge mabanza kwa sa, luka mu kintwari. Mboko muntu kwizi lomba kilokela, tiena ti tuka lomba nguria kintwari kia mu bundu. Ni hana tuka tutumuke na beto babansoni. Tuwisane? Tabanza, tuturi ya. Lokela ko beno tiena, ka tiena ko meko. Beno ko lokela ko beno tie mvutulu karila ka tiena ko meko. Twalandeno. Me bwana kani lubwini, beno ni tina balembolo na nitu. Beno ta songeno salu tie. Muntu na muntu ti kavirila mayela kwa masonga. Muntu la kamu. Tata Mwano mba lomba sambu. Tata Kimbembe mba lomba sambu. Mama Nkamba lomba sambu. Mama Zonza mpe mba lomba sambu. Tabwene mu nganga. Tusambiri. Tondele. Ntete, nzena tisonga, nzena kwani tata mwani mena Nzambi. Nzena mwisi Bumbu mwana Ndamba. Nzena mbangi vokesa mbongi ya makati ya zimba ya mwenda tsema. Nti mbangi peleko ntwa ye ntwari kukumi da mina. Mpungu Tulendo, Mpungu wa bimangu, ntete matondo mamingi. Mu mpena yi tuyeni ya ndwakulu ha kati dia mbongi, mbongi ya lakwa tiya zimba dia mwenda tsema. Mu lolo eki kia bitanu, tubundanaka mu kabu dia ndilu mvutu kiena bungu nsasa. Kizi bwa mu lumbu kia ntete mu ngonda eyi ya 11. Tele novembre. Buna, lumbu ti ni ti babambuka moyo bo basabuka ni makamba mu bitini ka bitini. Beto ni bu tuyonzamane ha mbongi, mu lomba luwawanu na babonsono. Ni bu twena lomba luwawanu lwa lonsono mu bunda na kintwari. Bonso bu te wolo, bena Kongo bafwila nsamu Kongo, batimuka bahana bizingu biawu. Peleko bie ku manima meto mu makanda ka makanda. Milolo kia wuki, bakaka, balembolo zaba bameni zieta mu kwe tula minda, mu kwe tula saka bwe. Kâ beto twizila mbongi, bonso wa mbongi ni mu sa lukutakanu, mu landa buna budelakane mu bunsungu bwa beni. Ni dina tuta ma lomba luwawanu, tuta ma lomba ngolo. Ngati bunsungu bwabâ, kimuntu kiabâ, luwawanu lwabâ. Mu ndunzi, kilunzi, nitu, buna budelakane. Bonso bu watê wolo ngolo kwe beno, ngolo kwe beto, mu sungamana bitini biabio, bio bi kututariri, beto tweba moyo, beno lweba bafwa. Bonso bu watê wolo, buna bu lwenina, beba kangama, ntangu yifweni, lwazibuka babakanga mu bitini ka bitini, ngati lwabaka mpena yi tubundanana kintwari mu bâ mu luwawanu. Buna ni bu tulombele kwe tata Mampungu Tulendo ngeye watusala, bele tata mpena. Mu kintwari mu mokasana buna butelakane. Mu sungamana bitini bi kututariri mu Dikongo ye diri twena. Mia mu makanda ka makanda matayele butukiri. Mu sungamana buna budelakane mu sa bunsungu ngati twenda ku mantwala. Mbunda ni yo tulombele, luwawanu ni lo tulombele, mu tiaki lolo ngati nungunu ya ba. Bungu mpasi zazingi ze neto, miamingi mita ma yôka, ka bwe lutêle. Mani mafu sinda twizi fokola, mu kanga mafula mamonsono. Ni bu basaka bwe, bu bazetelaka bwe, bwe bu mavanga mambi. Ni ntangu yifweni yifinamane. Ya mpeve ya kumira mina peleko mpeve yi wasila nge timbangi, yi wasila nge nsilulu Mpungu Tulendo Mpungu wa mio. Yifwani ni ntangu. Beto mpeve yina ni yo tulombele bu twe bisi Kongo. Bu twe mu kanda ndombi, mpeve yina ni yina tulombele yilungila mu ndombi zazansoni ngati tabakula. Tabâ mu bunsungu bwa beni, tabâ mu luwawanu lwa beni, mu nkabananu za bitini, mbi na mbote. Mio mia mibi ti mia suka, mia mibote ti mia tatamana. E peleko bonso bu nzo bu toko songaka. Bo bavanga ma mabi, bayirika mia mibi, bele nzambululu ya bâ ngati mielo mia zibuka. Bonso bu baziburi porte ya nene kwe beno, bu luta ma zieta mu bitini ka bitini. Beno babansoni mpena ya bawuka tabundana ku malu mu bitini ka bitini. Ngati nungunu ya bâ. Bungu busa busa bwe ka bwa bwingi, buyirika yirika bwe ka bwa bwingi, ka beto bunsungu tulombele. Mu kimbangi mu kumira mina, mu makerika ma mpeve ya kumira mina, ni bu tulombele, saleno kweno, yaleno kweno. Bo beti tatamana mu vuza mu sa mbi, mvutu diaku ka dieto ko tata Mampungu Tulendo. Bungu babakulu, wo sa mbi, ta sa bubote babakulu nge wabasala. Nge wayirika babakulu. Beto ka tubela muntu ko. Bungu nge kwa lendi kaba bitini, wena ngangu zo na ngolo zawu zo. Beto miamiakulu ni kwe nge tuhana mio. Bungu beto twena mu bunsungu tuta ma sarila ngolo, tabâ mu bunsungu bwa beni. Bata ma kutunwanisa mpe, bonso bu tutêle ni nge wabasala, kani nge kwa lendi hana mvutu peleko lendi kaba bitini. Mu miamionsono. Dina tulombele mu kimbangi kiakio, mu lulendo lwalonsono. Tweti yetela mbawu ya Vita Kimpa kambe kia kilolo. Weti bâ luwawanu peleko weri lomba mpeve yayo. Beto mpeve yo ni yo tulombele kwa batata na bamama. Tabâ na yo luwawanu, yasala mu beto, tala bu ntsozi yakota. Bele mbwabu mpeve yayo, ti yalema bonso bu twena na ndunzi, ndunzi yo ti yalema bwe tilema mbawu, ha kati dieto, mu luwawanu na mu ngolo zazonsono, bu tulombele bo tusukisi. Ngeta. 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 E nkasukulu. Etia. O Mfumu Bitsua wafwa, ngana mbongi ko zasale, Mfumu Bitsua wafwa, ngana mbongi ko zasala. Mfumu Bitsua wafwa, ngana mbongi ko zasale, Mfumu Bitsua wafwa, ngana mbongi ko zasala. Mbuta muntu wafwa, ngana mbongi ko zasale, mbuta muntu wafwa, ngana mbongi ko zasale. Mfumu Bitsua wafwa, ngana mbongi ko zasale, Mfumu Bitsua wafwa, ngana mbongi ko zasala. Yola mvila, meno muntu boloko ya ye, Mfumu Bitsua wafwa, ngana mbongi ko zasale, Mfumu Bitsua wafwa, ngana mbongi ko zasala. Yola mvila, meno muntu boloko ya yenda, yola mvila, meno muntu boloko ya ye. Mfumu Bitsua wafwa, ngana mbongi ko zasale, Mfumu Bitsua wafwa, ngana mbongi ko zasala. Mbemba wele wele, tulu lwa nzinda fuma yaya, Mbemba wele wele, tulu lwa nzinda fuma. Mfumu Bitsua wafwa, ngana bafwa, kana mbongi ko zasala. Mbemba wele wele, tulu lwa nzinda fuma, Mbemba wele wele, tulu lwa nzinda fuma. Mfumu Matsoua wafwa, kana mbongi ko zasala. Mfumu Matsoua wafwa, kana mbongi ko zasala. Mbuta muntu wafwa, kana mbongi ko zasala. Mfumu Matsoua wafwa, kana mbongi ko zasala. Mfumu Matsoua wafwa, kana mbongi ko zasala. Ntete, ndina tisonga kwani, ndina kwani, tata Kimbembe kia Mbemba Ngoma, mwana Kawunga, mwisi Kawunga, mutekulu Mpanzu. Tusambidi. E tieleka tata dieto Mampungu. Ntete funda ya matondo tuta vutula. Beto tuzi bundanira ha ziku diaku. Buna tata beto tuzi wa mbila. E beto tuzi wa malongi maku. Tuka ku bunzonzi bwaku, bubelia. Tuka bunzonzi, bo bwayôkele tia bitatu. Ye miamingi, miamingi, tata dieto Mampungu, tuwiri. Buna tata dieto Mampungu, beto, tusarila ku midia mina dieto. Buna tata, bika tasarila dio makedika. Bika mpeve ya longo, ya kulumuka, ha kati dia beto, ya butieleka. Ka yibandi mpeve ya ku manima ma nzo, ka yibandi mpeve ya disu ya ku nsi ya lukaya, buna yabâ mpeve ya bunsungu. Ee tata dieto Mampungu, me tulenda ta kumva. Nge kwa zebi mia nkama kulu. Tata dieto Mampungu, buna tureni luwawanu lwa ngolo lwabâ ha kati dia beto. Ka tusandi mpimpa ha kati dia beto. Buna tata dieto Mampungu, kweni kwa tuta lomba. Buna kumi dia mina tufweti dia sarila, bika dia koka ha kati dia beto. Tuka ku batata, tuka ku bamama, tufweti dia sarila. Buna, ni wo kwa nsusi. Ye nkasukulu. Ye nkasukulu. Kala Matsoua kwe wayenda, talumbu kala, kani mbembo tata. Kala Matsoua kwe wayenda, talumbu kala, kani mbembo tata. Kala Matsoua kwe wayenda, talumbu kala, kani mbembo tata. Tata Kimbangu kwe wayenda, talumbu kala, kani mbembo tata. Kala Matsoua kwe wayenda, talumbu kala, kani mbembo tata. Tata Matsoua kwe wayenda, talumbu kala, kani mbembo tata. Kala Matsoua kwe wayenda, talumbu kala, kani mbembo tata. Mba mulume bonka, ke mwana plateau, wutekolo botama, wutekolo mbembe. Nsambila. Tata Mampungu Tulendo, ni funda, funda ya matondo, funda, samu ti bilumbu bia tuye, ni kiki mitume jove. Ni mina yina tata, matondo mingi samu ti beto mukulenda, na bambosi, na mwa mutima mutima, samu ti kono twe, tata Mampungu Tulendo, samu ti, samu ti beto mukulenda mosi na mosi. Mutindu tukutwela ndosi. Manioso ya tumubwa kwa kutata Mampungu Tulendo. Tapila matondo. Samu ti beto disposer bantangu ya beto kufwana fulu yayi. Na kubingula yina ya beto kwenda kala mafwa. Bikana kwa nso musuni yayi. Yina tubunda na kwaku. Kono swe mutindu beto Mampungu Tulendo. Takuswaka kwaku ve. Beto kunata kunosala nzo ya beto, na bisalu ya beto, na bisika bi kuvandaka samu ti ya kutatamana ti muntu na ntwala. Tata Mampungu Tulendo. tio bituyiriri ntoto kati beto, samu ti tutambula, mwisi mwisi, kiese, mayangi, na mpila. Bani, yina ya beto, beto kubengila beno, ntangu nyonso. Vrai, fikusona ka beno ntangu kaka. Ni kilumbu ya bubu yayi, ti mbakula beno moyo. Bika beno kutuka nzila mwisi na beto, beno kimpeve, beto musinga. Ntangu nyonso, Ngeta. Ngeta. Biba bieto kwe lwena, yizeno lwatubakisa. Oh, lwiza nswalu, lwizeno lwatubakisa. Beto bala mu mpasi, lwizeno lwatusalisa. Bakulu beto kwe lwena, yizeno lwatunwanina. Oh, lwiza nswalu, lwizeno lwatubakisa. Beto bala mu mpasi, lwizeno lwatusalisa. Biba bieto kwe lwena, yizeno lwatulwengesa. Oh, lwiza nswalu, lwizeno lwatubakisa. Beto bala mu mpasi, lwizeno lwatusalisa. Kuna mongo bawirikanga, yizeno lwatusutula. Oh, lwiza nswalu, lwizeno lwatubakisa. Beto bala mu mpasi, lwizeno lwatusalisa. Lwizeno, lwizeno, lwizeno lwatubakisa. Oh, lwiza nswalu, lwizeno lwatubakisa. Beto bala mu mpasi, lwizeno lwatusalisa. Tusambili. Ndiena vutu tisonga, ndiena kwani mama Mazonza, mama Mazonza, musi Bumbu, mwana Nsembo, ntekolo Mbembe, ntekolo Mvimba. Mu kimbangi, vo ntwalusulu ya kumi dia mina. Matondo, matondo ma mbundu, tuna vutula, tuka kwa tata Mampungu Mpungu Tulendo. Bwa babiba, vo kwa bisimbi, ka bisimbi ko. Mu bungu ti tuveni mpena, mu vutu kwizi bundana vava mbongi eyi. Mu lumbu eki kia ntete kia mu ngonda eyi, wa tewo ti tata Mampungu Tulendo, kutisa tubambukilaka moyo kwa babo banunga kwawu kuna simu mpemba. E dina twizi bundana vava mbongi eyi. Wa tewo lo nti beno ka lwasidi ku bitinda ko, lwatombokele. Ni dina bu twizi vukana vava mbongi eyi, ni mu lomba luwawanu lwalo, lwa kwa bayeto basabuka ni makamba. Tewo lo nti bisi Kongo batimuka bizingu mu nsambululu eyi, vo batimuka bizingu mu makanda meto. Ni mbundani yayo twizi singasa mu lumbu eki vava mbongi eyi. Mu bungu ti tewo lo mbongi ya bantu babonsoni, yena twalusunu vo kwa kumi dia mina. Ni dina bweno bu lutamburi kumi dia mina bu lulweki vava mbongi eyi, abele luwawanu lwabâ, na beto twena na nitu. Ngatu bobo, mia tuvanga, vo mia tukwe yiriki, mia bela ku lutumu lwa mpeve ya kumi dia mina. Ni dina tuna lomba lwizi lwalwaka, lwatuzonzela, lwatulwengesa, ka mio midelakane tuka ha kati-kati dieto. Taleno bidilu, vo maniongo, mu bisi Kongo, vo mu Kongo edi. Ni dina tuna lomba luzolo lwalo, lwasarila luzolo, mu lwaka vava mbongi eyi, mu sadila mosi ka mosi, vo mu lwengesa mosi ka mosi, ngatu nungunu yabê ha kati-kati dieto. Ni dina tulombele bobo tusiri nsuka. Ingeta. Ingeta. Ikasukulu. Kuna kumwe, kuna kumu, kuna kumu kwe babeba. Kuna kumwe, kuna kumu, kuna kumu kwe balongo tata. Kuna kumwe, kuna kumu, tata. Kuna kumu kwe babiba. Kuna kumwe, kuna kumu, kuna kumu kwe balongo tata. Kuna kumwe, kuna kumu, kuna kumu kwe babeba. Kuna kumwe, kuna kumu, kuna kumu kwe balongo tata. Kuna kumwe, kuna kumu, kuna kumu kwe babiba. Kuna kumwe, kuna kumu, Kuna kumu kwe balongo tata. Kuna kumu beba bia Kongo. Kuna kumu bafwela mu Kongo. Kuna kumu kuna betila. Kuna kumu beba bia Kongo tata. Kuna kumu, kuna kumu. Tata. Kuna kumu kwe babiba. Kuna kumu, kuna kumu. Kuna kumu kwe balongo tata. Kuna kumu bafwela mu lambu. Kuna kumu bafwela mu mbawu. Kuna kumu bafwela mezengo. Kuna kumu bayenda kinkole tata. Kuna kumu, kuna kumu. Tata. Kuna kumu kwe babiba. Kuna kumu, kuna kumu. Kuna kumu kwe balongo tata. Kuna kumu ku belo kia Mpombo. Kuna kumu muna Malwango. Kuna kumu bankaka zeto. Kuna kumu besi mbe ya mbe tata. Kuna kumu, kuna kumu. Tata. Kuna kumu kwe babiba. Kuna kumu, kuna kumu. Kuna kumu kwe balongo tata. Kuna kumu, kuna kumu. Kuna kumu kwe babeba. Kuna kumu, kuna kumu. Kuna kumu bese Kongo tata. Kuna kumu, kuna kumu. Tata. Kuna kumu kwe babiba. Kuna kumu, kuna kumu. Kuna kumu kwe balongo tata. Banlongo, tukubamane. Ngeta. Ni pusa ta ko pusi bitini na bitini. Maka maba maba wukirike. Bongeno lwa nwa. Bu tumanisa kaka ne musi bu tusiri. Tulene bio bi lubakiri mu basi bia bantu. Nzanza. Avant 18 heures, tuma peleko 18 heures. Yikota tumanisi tulokele, hein? Même 2 litres. Anta bwishi boka? 17h10. 17h10. Ngeta. 18 heures tumanisi. Kola excédent turi même à 20, 25, hein? Beni excédent. Musi wa nguri tusi. Diambu ti baba nga bungu basa diambu diawu. Diambu diawu. Tukana Buganda wa beto teno kweto wa beto binkolo mbongo. Zene turi. Moyo. Tija. Malavu Nzwandi, eh? Moyo Malavu Nzwandi. Turi ne benye ka lumnani beto teno kweto. Tata nganga, nge si kubakiri. Bakukana no bena, wani kutiri. Ra, ra, ra. Ni gatwe. Ka bieka bia wa, ka bieka. Ii. Bena ka luzebi biako. Bena ka luzebi biako. Beto ka tuzebi. Bonga na nsamba nene nwe.